Faatoa ou vaai lava lea i se mea ese faapea. Ia, e i ai le manatu o le a talamea faasolo le tatou polokalama. Ia, ua iloa foi, ia, ua amata foi ona mou atu le fetu a le tamaloa. Paia o le tatou itumalo, ia, se taimi ona oo atu lea o le tatou Vaega Faaupufai, ia, aua paia ma mamalu o lenei aso. Ia, ne i fesiligia po o ai le malomaloa, tulou, ia o Faaolatane Fiu Iona Pao, o le sui faaolioli mai Palauli o le Falefa. Ia lea ua Palauli 2. O lea ou te vaai atu e toatele lava la o matou aiga i nei. E i ai le talitonuga o lea ua tatou feiloai maga o le fetau soifua. Ua tatou feiloai i mauga o ao ae le o mauga o liulaumea. I le alofa o le tatou Matai o le lagi. Aua o lea ua sau le vaa na tiu, tau mai le vaa na tau, a o le fesili, o a mai le vaa na faoa folau? E leitioa a saafi le fatupese o Eperu ma faapea mai, lou agaga e, faamanuia i le Alii. O mea uma ua i totonu ia te au, faamanu atu i lona suafa paia. Mafua i se a? Aua o lea ua momoe matamatagi. O lea foi ua laolao le vasa, aua o lea ua faafesagai se lauga i lenei taeao. Le susu o Tama Faasau i le lagi, ae le gata i lea o le paia o le itumalo i ona maave eseese, ia faapea le afio atu o le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai. Na i ai lea o le lagona ma le taofi, se taimi ona oo lea o se tautalaga a Fiu i paia o le tatou itumalo. Ae i ai le lagona, o lea ua alaala Tama Faasau o le lagi. O le a tuu atu le avanoa i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, ia aua se tatou faigalotu. Susu maia se i e tuitui faitotoa o le lagi, tatou faanonomanu ia to manu aua le tatou feiloaiga i lenei aso. Faapea le lagona, ia lau susuga i le Taitai o le Sauniga, ia tuu atu le avanoa aua le tatou sauniga. O le a tatou tatalo. Viia lau afio lo matou Atua i lenei vaega o le aso. Sa matou tuuina atu i luma lau afio lenei faamoemoe, aua o i matou e fuafua ma faataotooto polokalame a le tagata, a o lo o i lau afio le faalagolagomana o le matou tagata e te faataunuuina mea uma. Folau mai i le Atua o le Vaega Faaupufai aemaise o lenei itumalo, se o matou nutimea faatasi, fesaga'iga a le Atua e femalamalamaai ai, aua le faamoemoe o lo o lupe o si o matou atunuu nei lo matou Atua. Auai mai lou Agaga Paia e lotolotoi le mea nei, e maua ai lagona ma manatu, aua o oe lava o le Atua e te faaatoa, e te faaoa, e te faatamaoaiga manatu o matou tagata i tiute ma faiva eseese. Auai mai lau afio lona amataina seia oo lona faaiuina, foi uma atu i lau afio lou lava viiga Iesu. Amene ma amene. O sina upu mai le afioga a le Atua, aua le tatou mafutaga ma le fesaga'iga i lenei taeao liugalua. Maua mai le Esoto lona mataupu e 12, 17, faitauina le fuaiupu e 8 seia oo le fuaiupu e 13. Faafofoga maia o le a ou faitauina. Ona oo mai ai lea o Amaleka e tau ma Isaraelu i Refiti, Na fai ane lea o Mose ia Iosua, Inā filifili ia mo i tatou tagata, tou te o e tau ma Amaleka. O a taeao ou te tu ai i le tumutumu o le mauga ma le tootoo o le Atua i lou lima. Ua fai foi e Iosua faapei ona fai ane o Mose ia te ia e tau ma Amaleka. Ua ae foi o Mose, o Arona ma Huro i le tumutumu o le mauga. A sii i luga le Mose lona lima, ona malo atu ai lea o Isaraelu. A tuu foi i lalo lona lima, ona malo mai ai lea o Amaleka. Sa mamafa lima o Mose, ona la ave lea o maa ma tuu i ai i luma, lalo ma tietie ai Mose, a o Arona ma Uro ua la taofi i luga lima o Mose, ma le tasi i le tasi itu o le tasi i le tasi itu. Ua lafoia foi Amaleka i ona tagata e Iosua i lana pelu. Tau ina ia faamanuia tele mai le Atua e ala i Lana Afioga folafola i lenei vaega o le aso. Ou te faaautuina se lauga i lenei aoauli e faaupuina faapea, O le manumalo e maua mai le faatoga i le Atua. O le manumalo e maua mai i le tatalo i le Atua. O le manumalo e maua mai i le tagata e tu ma vaai i le Atua. E mafai ona tatou manumalo i le soifuaga lenei, so o se vaega lava. Ae o le vaega o lo o talatala mai ai le Afioga Paia a le Atua, o le nuu o le Atua, sa i ai i totonu ma fou mai i totonu o Aikupito. O le manaoga foi o le Atua, aveese mai lona nuu leaga ua nofo pologa. Aveese mai lona nuu mai lalo o pulega o isi nuu, se i tutū latou i o latou aao ma tapena i latou lo latou pulega tutoatasi. E le tau fesiligia tatou itumalo, sao atu le Taitaifono aemaise o le Vaega Faaupufai. O le tulaga lena sa i ai si o tatou atunuu o Samoa, sa i ai i lalo i nisi o pulega, sa i ai i lalo i nisi o atunuu, ae o le finagalo o le Atua sa tuitui ma taumumusu i augatama o toa o le atunuu lenei, sa i ai le toto masaa na maligi le toto, toesea soifua i le olaga lenei, ona i se a? Mamao le silasila pei ona i ai le tatou vaitau ua tatou oo mai i ai. Ua e le toe faalogo i se isi, a ua pule lava e tagata Samoa lona atunuu. Faapena le manaoga o le Atua sa momoli i le tagata o Mose, sau ina toe foi e aveese mai lou nuu, pulega saua a Aikupito. Agai mai le nuu, e le i aveesea le tootoo, sa tu lava Mose ma faia ai vavega ma tautia i le folauga a lona nuu. Na latou sopoia mai le sami ulaula. E oo mai foi la ina ua agai atu le faigamalaga ma oo i vao o Efiti. O vao o Efiti o se mapusaga po o se malologa e toomaga i ai le folauga. Peitai ane ina ua iloa e Amaleka ua nofoia e Isaraelu Efiti, lea e mafua ai le tala lea na osofai ai e Amaleka ia le nuu o le Atua. Fai ma faapea atu i le taeao liugalua, lau Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua ua Tasi, so o se mea lava e folau i ai le tagata faatuatua i le Atua, aua ne i galo, e i ai lava taua o le folauga. E i ai lava vaega e fitaituga i ai folauga, ma e i ai foi tofotofoga e tofotofo ai le folauga. Ua i ai le manatu o Mose, ua i ai le manatu o Isaraelu, ua o ese mai lalo o pulega, ua sopoia le sami ulaula. Peitai ane, e le oge le tagata faatuatua i luitau mai le Atua. Aua o i, e iloa ai vavega o le Atua, o ia o le Atua fai vavega. A mea se tatou patipati e via le Atua i lana upu lenei. Vaega muamua o le galuega a Iosua. O le galuega a Iosua sa faatino i lona usiusitai ia Mose. Fai mai le faatonuga a Mose ia Iosua, filifili ni tagata mo i tatou e o e tau ma Amaleka. E ui lava na iloa e Iosua o se galuega fita o se galuega faigata, o le taua a talanoa le taua, o le ola ma le oti. Ae le i avea le faigata, e le i avea le mamafatu o le tulaga ma le galuega ua momoli atu e Mose ia Iosua, na i ai lava le agaga o le usiusitai ia Iosua. Te iloa o le tele o vaega e manunu ai le toau i aiga, manunu ai le toau i totonu o nuu ma afioaga, totonu foi o faigamalo, o le le fia faalogo ma le le fia usitai. O le tala a se tasi tagata poto faapea, o le usiusitai e fanau na o le tagata e loto faamaualalo. E le mafai ona fia usitai se tagata e faamaualuga. E le mafai ona fanau mai se usitai i se tagata e tu mai luga. O lou lea taofi e tusa ma le Afioga a le Atua mo i tatou i lenei aoauli. Ia o tatou lagona i le lagona lea pei ona i ai ia Iosua. E ui ina faigata, ae sa lolo lona lagona e alu e faatino le faatonuga a le tagata o le Atua. E i ai ia nisi o vaega o le Afioga a le Atua ou te manao e faapea atu i lenei aoauli. E i ai le tagata na faamoemoe i ai le Atua, ae na le fia usitai i le Atua. Te iloa na tou silafia. Tagata o Saulo sa avea ma tupu. Fai mai le nuu o le Atua, ina ua o ese mai ma omai e pulea lava i latou, faatasi ma vavega ma le faatasi mai o le Atua le folauga a Isaraelu. Le Atua manaomia se matou tupu. Le fai le tupu o Sa Amoni, o isi atunuu ia, po o isi malo ia, ae manaomia so matou tupu. Mai le Atua o le a faia le mea o outou finagalo i ai. Ae se vaega e te soso atu ai i le upu a le Atua lenei vaega o le aso. Na tofia e le Atua le tagata o Saulo e avea ma tupu. Peitai ane o le faaauauina o lona auaunaga ma le galuega i totonu o le nuu o le Atua, sa le toe fia faalogo i le na tofia o ia. Te manatu foi o se tuualalo lea a lenei itumalo i lau Afioga i le Taitaifono, Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o sui faaolioli. A totofi i tatou e le Atua, aua ne i galo faatonuga mai le Atua. Ma e faatonu folau lava le tagata e totofi e le Atua ma faaoloaina e le Atua le tamaoaiga o le tofa ma le uta mamao o le tamaoaiga na e aumai e le Atua i o tatou tagata. Ou te faapea atu foi i lenei vaega o le aso, e le popole le Atua i o tatou tulaga pe a oo ina le fia faalogo le tagata i le Atua. E le i manumanu, e le i popole le Atua i le nofoalii lea e nofo ai le tagata o Saulo. E le i popole le Atua o se uluai tupu o Isaraelu, na le o toe fia vaai i ai le Atua. Ona i se a? E sili i le Atua le tagata e faalogo i lana afioga. Na i lo nisi lava vaega. Fai mai le tagata o Saulo, o manu pepeti e fai ai le taulaga i le Atua. Manaia. Ae ou te faapea atu foi i lenei vaega o le aoauli, e i ai mea manaia, ae le o finagalo i ai le Atua. E i ai mea lelei, a ia tusa ma le finagalo o le Atua. O lea ua sau ma mea lelei, i lo le tala a le Atua na fai ia Saulo, e sili le faalogo i lo le taulaga. E sili atu lou usitai ma e faalogo i le mea na fai atu e alu e faatamaia Amaleka, nai lo le mea na e te tau olioli mai i le taulaga. Toe fetalai a le Atua, e sili le usiusitai i lo le gao o le mamoe poa. Faamalamalamaga na o le Afioga a le Atua i le tagata e faalogo ma usiusitai i Lana Afioga. Lau Afioga i le Taitaifono, mamalu o le sui mamalu o le tatou Vaega Faaupufai, a totofi e le Atua le faiga palota o lo o lupe nei, a tulai mai le Nofoa, o le Nofoa ua tuu oe e le Atua e te tautua. Ae aua ne i galo, fesili i le Atua, matau i le Atua, o le tamaoaiga e mai le Atua. Ave se tatou patipati e viia le Atua. Sa faatino lava e Iosua le agaga o le usiusitai ma le gauai. E le i alu ese ma faatonuga na fai atu ai le tagata o Mose ia te ia. Na fai ma le agaga o le loto faamaualalo e talia ai faatonuga mai le Atua. Vaega mulimuli o lenei lauga, o le galuega a Mose. Ua uma ona faatonu e Mose Iosua, fai lau galuega, e fai foi lau galuega. E le i faatonua e Mose Iosua, fai lau galuega, a ou alu ou te malolo. Fai mai le atu a Mose, fai lau galuega, ae ou te usu taeao i le tumutumu mauga, e sisii ou aao i le Atua, ia ola le taua. Faapea atu le taeao lenei po o le taeao liugalua, a na tau na o Mose e leai se galuega, a na tau na o Iosua e leai se galuega a Mose, e faiaina le taua. A na tatalo foi Mose ae leai se faatinoga, e leai se manumalo. Ae na faaipoipo galuega a Mose ma Iosua, tau e Iosua le taua, ae sisii lima o Mose, mafua ona fanau le manumalo. Pei o le tatou autu i le taeao lenei, o le manumalo e fanau mai le faatoga i le Atua. Tatou aiga le faatuatua, lau Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le sui faaolioli ma sui tauva o le tatou vaega. Tapena lo outou sa. Faiga filifiliga nai vaiaso o lo o i luma. Laulau lea o lo o sasao mai, aemaise o auauna o feagaiga o lo o galulue i totonu o si o tatou atunuu, na faia le filifiliga. A o le a matou o i tumutumu mauga matou te tatalo, ia toafilemu Samoa. O le manumalo lena i le masina lenei. A outou manumalo, a o le manumalo sili ona manao ai le Atua, o le toafilemu o Samoa. Ia maua le fealofaniga, ia maua le fetausiai, ma ia maua pea le feoeoeai o Samoa mo le Atua, le Atua mo Samoa. Ae sili ai, o lenei atunuu e mapuepue ma maualuga so o se atunuu lona faavae, fai mai e faavae Samoa i le Atua. E fanau mai le manumalo i le faatoga i le Atua. O le a matou o matou te tatalo ma tuuina atu le faamoemoe o si o tatou atunuu. Ia lagomanuina mea uma i le agalelei mai o le Atua mo i tatou. Tau ina agalelei le Atua ma faalautele Lana Afioga i finagalo ma loto. Ia i ai le agalelei o le Atua, musuia ma faamanatu e Lona Agaga Paia i outou finagalo ma o tatou loto Lana Afioga aoa mai, ia e mafatotoga ai lo outou sa, ma lalaoa ai le liu o lo outou sa, aua le faamoemoe o lo o lupe nei. Ou te valaau atu ma le faaaloalo, ia, matou aufaipese, ia, mo se tatou pese i lenei vaega o le taeao liugalua. Tatou vivii i le Atua, pese o tapenaina. Amen. tatou talosaga le a molia le susuga i le faafeagaiga ia Suiti i lenei vaega o le aso. Tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese lo matou Tama e faavavau. Le Atua lau afio le alofa ma le alofa mutimutivale uma lava lau afio. O lau afio na foafoaina o mea uma lava, a o lau afio foi e pule aoao i mea na e faia, e ala i lou mataisau ma lau silisili ese. Lenei vaega o le aso le Atua ua matou molimauina lau pule lea, lau pule alofa ma lau pule faasafua i le ola ma le malosi. Ae a lenei aso ua tofa, le faamoemoe ua taunuu o le laau o le soifua, a o avanoa ua e tapenaina ma e saunia. O le ala lea la matou laulua fesilafai ai i lenei taeao. Matou feiloai ai i pue o manu e le o pue o mala, le feiloaiga o lau itumalo ma le Vaega Faaupufai le FAST Party. Ae a le tapuaiga mau ma le nofo tatalo ai o Samoa i atunuu nei ma atunuu e mamao, a o latou molimauina lenei faamoemoe i luga i auupega tafailagi. Faafetai, faafetai tele. Faafetai i avanoa matou te faasoa ai lou tamaoaiga le Atua, ina ia matimati ma fatufatu ai, saili ai figota i lagona ma finagalo, aua o laei lava ia i tapenapenaga ma sauniuniga le faiga filifiliga o Samoa o lo o lumanai nei. Le Atua o matou faamoemoega ma o matou taumafaiga o se foe lava e faaee i le tau pe a le auai i lau afio. Aua matou te talitonu ma le faatuatua o le fili e le moe ma ona au, le maatui ma le maagao, le maa faalaveaao, e faasalavei ma taumafai e lepeti le soifua taumafai o lau fanau faatuatua. Peitai le Atua e lagona lava lo matou agaga faagaeetia o lo o molimauina pea le faamaoni o lau alofa. Le alofa o lau afio e tu i le noa, e leai se tuaoi, e leai se tapu, e leai se mea e gata ai. Faafetai tele le Atua. Faafetai i au Afioga Paia, faamalamalama ma to matauina ai matou i ala e faatonutonu folau ai le soifua faatuatua o lau fanau. Faafetai i le agaga o lau afio, o le matou malosi lilo lea i taimi e lagona ai le vaivai. Silisili le matou faafetai ona o Iesu ma le faaolataga. Tumau i lau afio le viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Paga lo matou ola taumafai i le olaina o lou finagalo le Atua, e tautino e le ava se isi o matou e atoa. E i ai o matou vaivaiga, e i ai o matou faaletonu, o matou o se fanau agasala. Ia alofa mai faamagalo mai lo matou ola le Atua. Tofi ma tiute ua e amanaiaina ai so matou faatauvaa, matou te tautino e i ai taimi e le faamaoni ai. E i ai taimi e faatutugata ai, e faatutuulima la matou auaunaga i lau afio. Ia le Atua faamagalo lo matou ola. Faamagalo lo matou le faalogologo ma le le faalagolago i lau afio. Faataliga tuli lo matou faalogo i le musumusuga foi o lau agaga. A ua matou faamoemoe foi i lo matou poto ma lo matou iloa ua faatuatuanai lava lau afio i nisi o taimi. Le Atua lo matou Tama, faamagalo i matou pe afai ua le olaina le faavae o le atunuu e faavae i le Atua Samoa, ma ua le atagia fofoga alofa o lau afio i lo matou faatinoga. Totu o le Alopele o Iesu ia mamā ma magalo ai o matou faaletonu fulitua mai le leaga, loto atu i lau afio i le salamu ma le faamaoni. Tautino lo matou ola fia fai manuia le Atua. Faamanuia le mafutaga i lenei taeao. Faamanuia i lau auauna i le Taitaifono, ia ma le mamalu o sui tauva o itumalo e fia faauliuli. I le latou tapenapenaga le Atua, ia faalaeiauina ai latou mai le tumu mai lau afio. Maua le malosi, tino mafaufau sili la le agaga, aua le faamoemoe o lo o loma nei. Agalelei foi le Atua i si o matou itumalo, le tapuaiga ma le punou tatalo o Samoa, a o feagai ai lau atunuu ma filifiliga o taitai o Samoa e tofi mai e lau afio. Taitai e moni le alofa, matatau ma ia iloa le amiotonu a lau afio i o matou faatinoga. Fesoasoani mai lau afio i taualumaga o lenei aso ma le faamoemoe, tatou ma lau afio e manuia uma ai o matou feau ma galuega. Le Atua i lenei foi vaitau, manatua pea le faamai o pei ona i ai si o matou atunuu, afaina ai le soifua ma le ola o alo ma fanau. Matou te tatalo faamaise ma faamafanafana lau afio ona o le malaga o le maliu ma le oti. Nisi foi o alo ma fanau feagai ai ma taotoga tuga i maota gasegase, faamaloloina i lau afio i le mana o lau afio e ala i alii ma tamaitai fomai. Matou tatalo i le Atua, le upu folafola i lenei aso, ia outou matauina ai pea lo matou tagata ma faatonutonu folau ai lo matou malaga, ona o lau afio e manuia ai feau ma galuega. O nisi nei o matou tatalo, faatasi ai ma tatalo i o matou loto ofoina atu, faia pea lou lava finagalo, ona o lou suafa mamalu Iesu Keriso matou ole ma valaau atu ai. Amene. Talo faamanuia ia i luga o lenei faapotopotoga uma lava, o manuia ma lou alofa tunoa lo matou Alii o Iesu Keriso. Le mafutaga faifaipea vavalalata ma lou lava Agaga Paia, nei e oo i le faavavau e faavavau lava. Lalaga faatasi le fanau o le Atua. Amene ma amene. Toe ave se tatou patipati e viia le Atua i lenei afiafi ona o Iesu. Amene. Ia, aumai se patipati. E i ai le manatu o lea ua uma ona faalele le manulagi, malulu le salefu e le susuga i le faafeagaiga. Ona i ai lea o le lagona, ia ua atoa tino o le tama. Faafetai lau susuga i le faafeagaiga mo le manava paia, ia lea ua faafofoga le tatou itumalo faapea le paia o le Vaega Faaupufai. Fai mai o Samoa i aso ia, sa faaaoga maa ma laulaau e faitau ai fuainumera. Fai mai a faitau le 1 agai i le 99, ona faitau lea i maa. Ae a sue se lau e faaatoa ai le numera, ona sue mai lea i le laulaau. Manatu ua faapena le aso i lau susuga i le Taitai o le Sauniga. Sa malaga mai le Taitai ma le Vaega Faaupufai, sa tau sue lava se lau e faaatoa ai le 100. A o lea ua faafofoga le Taitai ma le paia o le Vaega Faaupufai i le manava paia i lenei vaega o le aso, lea la ua atoa le numera. Lea ua maua le tasi lea e faaatoa ai le 100, ona faapea lea, lea ua atoa tino o le tama. Ua atoa le tapenaga a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aua le tapenaga mo le sailigamalo a le tatou atunuu. Ona faapea lea o se lagona, faafetai tapena, faafetai tatalo. E leai lava se mea i le lalolagi lenei e taui ai le tou galuega. Ua vagana lava le Atua o lo o soifua e to manu aua le faafeagai ai i totonu o le tatou itumalo faapea paega ma alaalafaga. E leai foi se upu e faamatala ai le loto fiafia ma le agaga faafetai o le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, ona ua sasaa le utu a le faimea aua manavaga faaleagaga ua malolosi ai lo tatou Vaega Faaupufai. Ia, ona faapea lea o se lagona, alofagia e le Alii le tou faafalelemalu ai i paega ma alaalafaga, aua le galuega fita, le faanonomanu aua manuia o alaalafaga ma itumalo. Ua tauaao e le Susuga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai se meaalofa faatauvaa, ia aua le tatou fesagaaiga i lenei vaega o le aso. Lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, ia, $500 lea o se meaalofa faatauvaa a le Vaega Faaupufai ma le Susuga i le Taitai. Susuga i le Faafeagaiga, ia, lea sa saunia le tatou tatalo, ia, o le meaalofa lea, $300. Ia, o le isi o tatou faafeagaiga tau le lagi, ia, o lau teutusi lea $300. E faasolo atu lava i paia o le tatou aufaigaluega, ia, le isi faafeagaiga, $300. O le isi o tatou faafeagaiga, ia, faapena $300. Ia, e agatonu lava manu a o le fesili, paia o le tatou itumalo, ia, pe i ai se Tama Faasau o le Lagi o susu mai, ia ne i te i ua le maua atu. Ia. Ia faafetai, ia lea ua i ai le isi faafeagaiga. Ia faafetai le lagolago a Saleaaumua. Le alofa mai a Mulipola mo le toeaina lena. Suiti. Ia, ua maamaau le susuga ia Mulipola Anarosa Molioo, ia o le sui faaolioli o Palauli Nu.1 mo lau susuga ia Reverend Suiti Pupi EFKS, ia $300. Mulipola mo le tiakono Katoliko. Ia, ua maamaau foi le afioga ia Mulipola Anarosa Ale Molioo, ia mo le tiakono Katoliko, ia $300. Aua Paau Tuilaepa mo Suiti Pupi. Aua Paau. Ia, meaalofa mai le afioga ia Auapaau Tuilaepa Mulipola, Sui Fofoga Fetalai, ai mai le tatou mic. Meaalofa mo Reverend Suki Pupi, Suiti Pupi, $300. E i ai le manatu o lea ua maea ona momoli mea i faletui e pei o upu e fai i le maota o le Tuiaana. A o lea foi ua matamata nonofo le paia o le tatou itumalo. E i ai le manatu, ia o Samoa ua uma ona tofi. O Samoa o le i'a e viivia. E leai lava se tautai e fagota sagolegole i paia ma mamalu. Ae i ai le lagona, avea ia le leo fiu e fai ma fofoga o le Vaega Faaupufai e faasoso atu ai ma avatu se faamatalaga. Manatu ua paia alafaalava nei, e afio ai Tago ma le laaiga, alaalatai tane o le itu, Samusu ma Faleatua. lea ua tatou potopoto ai i lenei vaega o le aso. Ua paia falesa e afio ai Faaliu ma Soata, le Faasisina ma Aiga e lua, alaalatai Faleatua. Ua paia Lotopue e afio ai Tuitoga Matoe, afio ai le Tuiatua ma Alii, alaalatai Saleaaumua. Ua paia Saleaaumua e afio ai Saofetalai, le Toalima ma Valasi, le Usoga ma Galaemalae, faapea le mamalu o Saleaaumua. Ua paia Lalovi, e afio ai le Tuiatua Faanofonofo, alaalatai le Ifi ma tautolo i tua, le nofo a Luma ma le nofo a Pule ma Saleaaumua. Ua paia utu faalafalafa po o utu faalalafa. Afio le Saopapa ma le ala o le malae, o Ifopou ma le matua, alaala Saleaaumua. Afio Anapapa, ia toa mai lava le tai, aua le popole. Afio Tuiatua Mataafa ma le matua ma le usoalii ma Tamapaa, ma alo tutusa Mataafa, alaalatai le aualuma o Fonoti ma Saleaaumua. Ua afio le malae, e afio ai Tuvaivii ma Usoalii, Valai ma le Tauso ma le Maopu, alaalatai le Faleua ma Saleaaumua. Paia faataotooto ia o le tatou itumalo, o lea ua ao ma poto i lenei afiafi. Na i ai lea o le manatu, ia ua fia tamamao lava Fiu i lenei afiafi, ae manatu, e tasi lava le tootoo o lea tou te fia faafofoga i ai. Ae o le a avatu le avanoa lenei i paia o le tatou itumalo, aua se ava faatali, o se ava talitali lumafale, aua o lea ua faafesagai segaula. Ia a maea, ia ona faasolo lea o le tatou polokalama i lenei aso. Ia, le paia o le tatou itumalo. Apafua i lou suafa, e le o se puli ua vale. Ia, lau Le le talitonuga o paepae, lea ua ee i fata paia maualuga o le Taitaifono, ia ma sui faaolioli o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Matou faapea lea, na o se minute lava se tasi, e le mafai le mafai e lou atamai po o lou vaivai ona tuuloa lou sa ou te vaai i lou itumalo. Matou faapea lea, se i ou taumafai ae, se i saili se gafa o le fale, a maua se tasi, o ia lena o le a molimolia se upu faafeiloai, e le se lauga. Ia, le tatou itumalo, e i ai le talitonuga o paepae, o aso lava nei o aso o faleupolu. Ioe, a ou vaai atu i le taimi lea ua i ai, ia ua lata mai le fetu o le tamaloa. Matou faapea lea, lafo maia lo outou faatuatuaga ia te au ou te vae vave. Ioe, ou te vae mama. Tau lava ina momoli se tatou upu faafeiloai, ia aua le tatou feiloai ai ma le tatou Vaega Faaupufai, ia pei lea o se matou tala ma le agaga faaaloalo. Ia, fetalaiga Iloilo. Ia foi Fofoga Fetalai, ae a le paia o le Vaega Faaupufai. Faafetai le tomanatu i lo tatou itumalo. Ona faapea lea o se tala iloilo, ua alofa atu. Ua api foi le uli, ua vela le fala. Le a tapuai lou itumalo. Alo i ou faiva manaia. Sagai ane ai o le tai, tumu pea lau faautautaga. O le matou faasoasoa atu lea ma le agaga e tumu le faaaloalo. Momoli le agaga faafetai Iloilo, fai lava lou fofoga, fofoga taumolimoli ia Saleaaumua. Ia, fetalaiga Taiao. Ie. Ua matou faapea lea, o le a molimoli atu le ava o le Faleulu ma Saleaaumua ma le Falelua, leaga e faigata lea ua afio le Tama Taitai ma le mamalu o le Vaega Faaupufai aua le faalagamaea a Samoa. Faafetai. O le tala lea ma le agaga faaaloalo, manuia le faautaga. Faafetai Taiao, se pei lava ua ou vaai atu ua e polepole, ae ou te iloa e i ai se taimi ona ou oo atu lea i le vaega lena. Ia ae soia ia leaga ua alu le aso. Ia. Faigata foi le taumafai mai o le afioaga i Satitoa, afio ai Faliuila ma lona saoka, afio Faasisina ma aiga e lua ma le mamalu i le Faleatua. Faigata le ee ma papaaao, susuga i le Alii Taitai ma le mamalu o le Vaega Faaupufai, faapaia lea o se faamatalaga aumua. Pae, alo i ou faiva ua manaia, leaga o lea ua lolo le finagalo o le tatou itumalo. Ma lou agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, Fiu, e i ai le talitonuga o Paepae o le a le toe tuu i tua se matou faamatalaga. Ia, lau Vagaga Fetalai. O lea ua e to le matupalapala o le aufaigaluega. Malo faafetai, ua fai foi au faaaloaloga, malo faafetai i lou silasila i le Atua ma Lana galuega. E i ai le matou talitonuga, o lele lava ua paega laulelei le tatou taeao ma le aso nai Fatumatie. Ia, mapu ane laia i le sasaga ae tofu filiga le saofaiga, ma o lele ua ae i fagausu faiva o le tautai. Ua ifo atu foi le tuasivi i faiva o le manusina, sa tofu i le tai sua ma le tai loloto. O le a ou le toe mamanuina lava faatiti o tulatoa o le tai o le tulafasa, aua o lele ua mamanu faafiti Tuiaana. Sausautuialele foi le manu o le Tagaloa, aua o lele ua peepe le taumanuula. Ae afai e sili alofi le maa, na i ai lea o le talitonuga o Paepae, o le a tali malo le afioaga. Matou faapea lea, la avea ia lou leo vaivai e fai ma fofoga taumolimoli i le falelua lenei. Ia Maile ma Leagapapa, ae le gata i lea o le tatou itumalo. Fiu, o le ao lenei o Atua ua tatou mafuta ai. O le afio lava lea o le aiga e fa, susu mai le tau tootoo o Lalogafuafua. O le ao o Atua, o le uso a Atua, o le iu a Atua, ma Atua o le faiga. Ae a le mamalu ia te oe Lufilufi. Faatulou foi le aufaigaluega totofi a le Atua, Tama Faasau o le afioaga, ia Maile ma Leagapapa faapea Tago ma Aiga. O le paia lava lea i Paepaetele e afio ai Tago le Foe o le tasi o Atua ma le paia i Aiga. Ua mamalu foi Falepule ma Alafalava e alaalatai ai le tofa i le Matua Amoa ma le nofo vaega ia Samusu. O le tane o le itu ma le alii o le itu ia laua Matua, ia Tafua ma Fuataga ma Salaumua ma le mamalu i le Faleatua. Ua paia foi ia Maile ma Leagapapa e alaalatai ai Tama Aiga ma le Nofo, Afio Tauiliili ma le Usoalii, Tama Apa ma Alo Tutusa o le Mataafa, ma upu ia te oe le aualuma o Fonoti le Tupu. O paia faataotooto na o le tatou afiafi. Afio ma magumagu i le taimi. Alofa atu ua alu le aso. Na matou faapea lea, afifio maia, tala mai aao, maliu mai lau Afioga i le Taitaifono, ae le gata i lea, le Sui Taitaifono, e le gata i lea faapea foi le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, Failautusi, ia faapea le teuoa o le tatou Vaega Faaupufai. Ae le gata i lea, o le mamalu ma le paia o tatou sui faaolioli faapea ona tapenapena atu mo le tatou faamoemoe. Matou faapea lea, e i ai se taimi toe oo atu se matou tala, ae ua matou faapea atu le tatou itumalo i tootoouli ma tootoosina ia te outou faleupolu, ia, ua tapa se ava, ia aua le faamoemoe i lenei aso ma lenei afiafi. Ia, faafetai, o lea ua maea ona oo mai le ava a le tatou itumalo. Kai. Faapea uiaga tapa atu le tatou paia ua lava matou tatou te faia tatou ava ae a aumai se tatou tupe faitalia au ma faasoasoa. Ia, Fiu, matou te asu atu malu i puega i le tatou aiga e faatuatua i le Atua Samoa. Ia, Ua tatou le alo ava e masani ai Samoa. Malie lava. Aua ua i ai le talitonuga o Paepae ma le falelua lenei ma le itumalo, ua alofa atu. Ia faafetai. Ua utiuti le taimi, taumamao foi. Matou faapea lea, o le a tea atu le ava atugase lea e fai ma ava oso o le faigamalaga, kalamasege ai, po o fea sa tou utuvai ai. Ia, ma lou agaga e tumu i le faaaloalo. Faafetai, faafetai le mau ava. Ava! O lea ua osaosa i tumu paia asaasagata o le taeao ma le aso. Upu o le atunuu fai mai a lalase tupua, titi togoa Samoa, a le malama talitali, faatulou i paia ma malae ma tupua. Mau tauave pe ai te tu pe ai te nofo, faatulou i tupua ma malae tauave. Tulou Lalogafuafua Malie ma Vaitoelau Maauga ma malae o le Vavau, tulou Tumua. Laasia lau o le fo, taunuu i aiga i le tai, tulou Faleu ma Utuagiagi, sugu i ai le talalelei. Folau lou vaa tulou eleele i Puleogo i Salafai, tulou Fuifatu, Vaitutu, Figaao, Matia, Matia Ituau, Faletoi ma Vailoa, tulou Puleogo i Salafai. Sa lulululu le matagi ma e folau i ona puega na tu toai taunuu lea i le motusa. Tulou malae o le Totoa, Avaloi Malaetele, malae o tofiga. Malo tumau Fatulega e, malae o le Talu, malae o le Faautugatagi o le Falesefulu ma le Motusa. Tafa i Gagamoe, Falepau ma Leifi ma Fale o Mavaega, tulou Tutuila ma Manua. O le fesili, o fea lea ua titi togoa ai ma tapu vaitasi? A lea ua poto mole i futiafu e tasi, i le ala faalava. Aua o lea ua poto ai le paia o le itumalo, mai lava i Poulea ma Faleulu, Loko i Pue, Agapapa, Mutiatele ma Utufaalalafa. Lea ua poto moli futiafu e tasi i le ala faalava nei. Paia aua ia Tuiatua faanofonofo, tofa le matua ia Tafua ma aiga e fia. Vae ane le mataafa o le Tama Aiga aua Salevalasi, tausi vaatele mamalu ia Saleaaumua. Ou fiafia au ou sau, aisea? Leaga o eleele o tama e fealofani le uso. Aua ou fai atu e uso, musu e maua ai sa musu, ma koa e maua ai sa kikoa. Ma vea e maua ai kia vea, sala ina ou fai atu e uso. Fealofani tama. Ae a ou fai atu foi, ua ou oo mai i eleele o le manumalo, aua o le eleele na papae ai laau o le taua, tuga ma faka, na tulia ai toga ma talaifei, tea ai le pologa o Samoa, a ua saoloto, lea e i ai Lotopue Mutiatele ma Malaefala. Lea na lalagi ai upu o le pese fai mai, Makamakame, makamakame, ka le toga, ka ia pe, ka le Samoa, ka ia sese. Makamakame, makamakame, ka le toga, ka ia pe, ka le Samoa, ka ia sese. O ala o le maeleele o le manumalo, lea na tulia ai Toga ma Samoa. Na se i oo ai le tulakala fai mai le Tuitoga, ua malo ia toa, ua malo tau. O le a ou alu ou te le toe sau. Pe a ou toe sau, ou te le toe sau i se auliuli tau, ae ou te sau i le aoauli folau. Fati magalo ia la le ava nai Salemuliaga. Ae se i ou velo tonu le ta o le kologa i le niusiga. Ae faaaloalo, aua e faigata le faaaloalo maualuga i le avesii lea ua ou luma. Fua o faaaloalo ma fua o malo, fua o velevelega, ava o ava o le ava o ipu. Ava e le soona suakia, ava e le soona kala, ava e faafikifiki aua lau faaaloalo ma lau faatamalii. Ava e keu i fale aua lau faatupu ma lau tali lumafale. Fia tele i fea gafa o le ava, a o le upu moni lava, o le uluai ava lava nai Saleaaumua. Fai mai o le lafitu o le Tuimanua na omai ma tama o Leifi ma Tautolo i tua, lea e i ai lou taulalagi, e sa na aau muamua le isi, e aau faatasi tama, sa le aau mua. Ia, sila alofi, sila lea, sila agatonu mai, lau Afioga i le Taitaifono, aemaise o le Vaega Faaupufai e Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Se i ou faamanusina le atu o le sela aua le faaaloalo maualuga lea. Lima lupesina, lima lakasi, 20 ava atugase a ao le malae, ua lava ma totoe lau faasoa o le a fai ai le pule fiu. Tatau lava le faaaloalo ia e au i ai le faaaloalo. O le ava lea i le ipu aua ia le susuga i le taitai o le sauniga. Ava lea o ipu aua le susuga i le feagaiga e FKS. Ava lea o le ipu aua le isi susuga i le faafeagaiga. Ava lea o le ipu o le isi faafeagaiga. Ua kofu. Ava lea o le ipu o le isi faafeagaiga. Ava lea o le ipu o le isi faafeagaiga. A tea a mea i le lagi, na pule lava lea o tatou i le lalolagi. Ava lea o le ipu e faigata le tui Atua faanofonofo. Tofa i le matua ia Tafua e aliitai ai le nuu. Ava lea o le ipu aua le paia o le uso faaaloalo o le itumalo. Ava lea o le ipu aua le afioga i le Taitaifono, susuga i le Laauli a le Malietoa. Ava lea o le ipu aua le Fofoga Fetalai o le Maota, afioga i le Palitele. Ava o Leoleipu, aua le afioga i le Teuoloa, afioga Mulipola Anarosa. Ava Leoleipu aua le afioga i le Sui Taitaifono, afioga Toelupe Pau Onesemo. Ia o le ava o lo o totoe, o le tasi ae lasi. Fai ma ava oso o le faigamalaga e talamasineia ai le faaaloalo maualuga i le aso. Faafetai le mauava, faafetai le fakofalaiau. Ia, lau fetalaiga Paepae. Ua i ai lava isi mea ia ua le tatau ona e oo i ai, ia a o lea ua e fai mai, ae soia leaga o le tatou aiga lenei. Ia. A, ia, ae momoli le agaga faafetai, ae i ai le matou tala, ia o le a lafo atu Fiu, pe a faasavali polokalame o le aso, ia leaga ua aliae foi le fetu a le tamaloa. Ma le agaga faaaloalo. Ia, a lailoa lava lau fetalaiga Paepae, ia o lea e tafiti lava le tama i lona nuu ma lona itumalo. Ia, faamalo le fetalaiga i le tulafale le Alii, ia, aua le galuega fita i lenei vaega o le afiafi. Ua faamalo mauava i le paia o le tatou itumalo. Faafetai i le pelega mo le tatou Vaega Faaupufai. Ia, le afio atu o le Taitaifono, ia, ae le gata i lea, ia, o sui faaolioli, ia, ua sii o latou aao, ia, aua faaalagamaea a le tatou Malo. Ona faapea lea o so matou tala, ia, paia e o le tatou itumalo, o le a oo atu lava se lagona aua le faaaloalo maualuga lea. E i ai le lagona, ia, o ai ea i matou nei? O ai i matou ua mafai ona faagaogao ai ou maota ma lou laoa, aua le fua lea ua tatou feloai ai i le aso? O ai le Afioga i le Taitaifono, ae le gata i lea o le mamalu o le Vaega Faaupufai ua mativa ai ou tuugao? O lea ua matau atu i lenei vaega o le afiafi, ia o lea lava ua e sii lava le Vaega Faaupufai, ae le gata i lea o le paia o le Taitai. Fai mai le upu i le alofi nai Fogavai uta, o le a e soona faamatuainu ea aisea? Ua matou iloa ua e masani i au teuga faatupu ma au teuga faatamalii. E matou te le selu atu, aua ua e masani i au faiva o faaaloalo. Ae na pau lava se agaga, ia e momoli atu le agaga faafetai, aua le tapuaiga a Tama Faasau i le Lagi, aemaise le paia o le tatou itumalo, aua se ava talitali i lumafale, o lea ua mafai ai ona tatou feiloai i lenei vaega o le aso. Ona faapea lea o so matou tala, Paepae, ia o lea ua matau atu, ia o lea lava ua e taufofoli lou sa. Ae o se meaalofa lea ua taoai ai le Taitaifono ma le paia o le Vaega Faaupufai, aua le ava faatali, $500. Na i ai lea o le lagona pei lava ona fai atu i le taimi ua sola, o se taimi lava ona oo atu lea o so matou tala, aua le tatou faafesagaiga i lenei vaega o le afiafi. Ae o le taimi lenei, e tasi lava le lauga o lea ua mafai ona outou fia faafofoga i ai, e na o le lauga o lo o aumaia auga o aute o le tatou feiloaiga i lenei aso. Faapea lea o se lagona, paia e o le tatou itumalo, tuufaatasi outou aao, aumai se patipati tele. O le avanoa faaauro lenei o le tuuina atu i le susuga i le Taitaifono, le Afioga i le Laauli o le Malietoa, aua se saunoaga mo le tatou itumalo. Ia, lau Afioga i le Taitai. Manatu o lea ua maea ona pae ulufanua o le tatou taeao ma le aso. O lea foi ua maea ona momoli lapalapa o Malo. Tatou te sii le viiga ma le faamanu ma le faafetai i le Atua, o Lana pule faasoifua ia ua tatou sapi ai i le fale o Punaoa i le taeao ma le aso. O lea ua maea ona faaloaloa le fuesina ma ua ta foi le fueafa. Ua fetaui fola, mapu laia i falematu le seugalii ae mapu i Niafane le tiuga a faleupolu leaga o lea ua tatou laulua fesilafai a ua amata ona gase ifo le la i lana taamilosaga. O le a ou le toe asaina le vaosa ma le vaofilifili o Samoa, aua e vaofilifili a ua iloa ala o tama. Loloto foi le moana ua iloa ala o i'a sa ua uma ona faataoto o atua o le aiga, o le nuu, o le itumalo, ua uma ona fai ona tofiga. Manatu lea o le a matou le toe asaina le ogasami ua uma ona asa, o lea faatoa uma mai nei le feiloaiga ma lea foi itu o le vai o Aleipata o le aiga. Ao o Atua, uso o Atua, iu o Atua, Atua o le Fauono ma Atua na potopoto. Tainane Mulinuu ma Sepolata Emo, faamanusina ai le tofa ia Lufilufi o le Tumua. It's okay. Ae o le taeao ma le aso, e lagona lava le agaga faafetai ona ua maua le laolao taua, tatou itumalo pele, ua tatou toe fesilafai i fanua ma aiga. Ia, Paepaetele, a o le a sau faafofoga mai ia Fiu ma Faaoletane, ia ua umi ona o kama. O isi foi taimi ua tau le lelei le faaleoga o itumalo ma upu. Ae i ai foi nisi tala, o le atunuu e talalasi. O si a matou talitonuga lena lea e nonofo i Savaii. Ae aua tou te popole, e le aveesea ai seia outou sa ma faiga. Aisea? O lea tou te nonofo i inei, le nofoalii lea e afio ai le Tuiatua, lona maota. O lea foi e i inei le vai e fia utuvai uma i ai aiga uma o Samoa, aua e fia oo i ai tagata i le vai o le tama. O lea foi e i inei le vai fai mai e a? Na talafo i ai tagata i le taotasi o Atua. Fai mai e tuifa tuilima tagata i taimi o le taua. Le taotasi lena o Atua. Tatou itumalo, viia le Atua ua tatou feiloai. E le fou le tatou mafutaga, le aufaigaluega totofi a le Atua, le paia ma le mamalu i Tapaau ma Aiga, tainane le tatou itumalo atoa i ona tupu ma ona ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, faafetai ua tatou feiloai i le aso. Viia le Atua ua maua le laolao se i o tatou toe laulua fesilafai. Aisea? O le tatou itumalo le isi itumalo o suli faavae ma suli moni o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E ui lava ina le manuia le taumafaiga muamua i le afio mai o le matua ia Tauiliili, ae le i mapu ai i ina le faatuatua. Sa tatou toe faatu le faga, tulai mai fale o Mavaega. E ui foi ina matou toe mau eseese o le a faaiu le Nofoaiga, ae tapena e le Atua mea uma aua le tatou va faafeagai ai. O le ala lea o le matou toe omai i le aso. Paepaetele na tatou feiloai i Lepea ma Vaitagutu, Ona o la outou tofa ma la outou faautautaga e momoli atu aotogo lea e fai ma sui o le tatou aiga. Aisea? E le mafai ona faagalo Afia i si ona vao. O outou na asaasaina suli o le faigamalo na suia le Malo. E ui lava ina toe mau eseese o le a uma lenei Paeaiga, ae na o le Atua na te silafia le mea amiotonu ma le mea na taoto i ai le savaliga. O le ala lea le tatou itumalo na manao ai lava e omai, lea ua matou toe foi mai. Se i fai se upu ma se tala, se i tatou toe faasoa po o le a le isi a tatou toe fuafuaga e toe fai i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae sa le galo lau tatalo, sa le galo lau tapuaiga. Tauiliili, e le galo. Aisea? O le Pulelaa foi lenei. O fea na muamua tatala ai? Tala i i. Tala i le tupua o le mea e fio ai le Tuiatua. O le matou talitonuga lena. O fea e sunui ai le alafale? Sunui i le mea o lo o i ai tapaau ma aiga o le itumalo. Ui o lea, le itumalo pele o ananafi ua tea. Ae ua matou manatu matou te oo mai pea e fai le tala. E ui i le tulaga ua faaiu i ai le nofoaiga ma le sa tatou filifili e avea ma sui faipule o le Maota e sau matou te galulue faatasi, a ua toe alu ese, ua matou le faataumatatao, tuu ia ia e alu. Ae sili le matou toe oo mai po o fea o i ai la outou tofa ma la outou faautautaga. Leaga matou te talitonu o lea na outou filifili ma fusi le fau o Malo o le tatou aiga lenei. Ae le i suia ai se iota e tasi, tatou itumalo Aleipata Itupa i Lalo, e le i suia se vaai i se mea e tasi. Aisea? E le malaese i ina, malaese i inei. Tatou te fesilafai i ulogafa ma iuagafa. Faamoemoega uma e pei ona ou fai atu e tau le sailia so matou ala i Malo. Taeao ma le aso lenei, ua na o le agaga o le faafetai. Faafetai le tautua tatalo, faafetai le tautua Malo, faafetai le tapuai atu. E le faigofie lenei Paeaiga. Se Paeaiga numera 1 lenei ona louloua ona talafaasolopito. Aisea? Ua amata ona fati mai le galuoo ma le galu o le atamai ma le tamaoaiga e na te sosofaina le amiotonu. Paia o le itumalo, matou te matua atu i ina. Aisea? Matou te talitonu i la outou tofa faatupu ma le tofa faatamalii o lo o tausi ai Samoa ma ona upu, tainane foi ona tulatoa ma ona fueloloa ma mea uma o lo o tausi ai le va nonofo o le tausiga o nuu ma itumalo, vaeane le faigamalo. O le mau faavae a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tasi lava le faamoemoe, ia manuia le atunuu. Aisea? E le o se galuega na fai ananafi. O la outou galuega na fauao faupo mai o tatou tuaa ma matua, o e na asaina le gasu o le taeao, tau faatu le Malo, tau faalaa, tau faasavali, tau fatufatu, tau velo tia o le tautiaga i Mulinuu. O ai na faia? Amoa Tausilia, Faaliuila, Matautia, Fetaui, suafa na o outou tuaa. Sa oi Tiafau e tau faufau le Malo i lona faavae. Na le tatou tuligasia, na le tautua a le tatou itumalo, tatou o lava i le mea e gata ai measina. Taunuu i Minisita o le Kapeneta, taunuu i le Fofoga Fetalai o le Maota, taunuu i sui faipule o le Maota e oo mai i le taimi lenei. Faiva la o ai e malo, faiva o ai e faalolo? Tatou itumalo, o le agaga atoa lena o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E ui i le tele o fesouaiga ma le fesiligia o upufai o Malo, matou te talitonu o lo o silasila fofoga o Ieova i le mea amiotonu. E ala foi lea o le le mapu, e le tu le taulogologo. O le matou alaga, saili le amiotonu mo Samoa. Naunau i le alofa ma savavali i luma ma le loto maualalo. E le tau fai atu, ua outou silafia uma, o le misa e faitoga e maua i Samoa nei lava. O le misa foi e fai i inei e iloa i Sepania nei lava. Aisea? Ua fesootai le lalolagi i le minute e tasi ma le taimi e tasi. O lona uiga, e tatau ona manino le mata o le vai i la outou tapuaiga Aleipata Itupa i Lalo. E ui i le i uma lenei nofoaiga, tatou itumalo e ui e le i uma. Aisea? Ua matou mau eseese. Ae matou fesiligia le mea na ala ai ona mafua ona vevesi. Saili faalavelave ia na tutupu po o ai na faia. Saili faalavelave ia na tutupu o lea e tau tasue tagata. Ona toso faatata lea o le tagata o saili le amiotonu, ae faasaoloto le tagata pagota ma le amioleaga. Ua avea le mea sao ma mea lelei. Ua avea le mea sao ma mea sese, e avea le mea sese e avea ma mea sao. Na e tou te silasila, faaaoga ai leoleo i nisi o taimi, le faatali iuga o isi faamasinoga, a o la foi ua toe loloma atu isi faamasinoga fou. Aleipata Itupa i Lalo, matou te le mananao e tou te savavali i le ala lea matou te savavali ai i le taimi lenei. Aisea? Ia ola saoloto fanau a le atunuu. O ai la e faia le tonu? Tatou itumalo, matou te le faatonuina le tofa ma le faautautaga, pe matou te omai foi e sui le Tulafono. Matou te le i omai e fao Malo, na matou omai e saili Malo mo le tatou itumalo. O a ni mea lelei sa tatou faatino i lenei 3 tausaga, viia le Atua, leaga o mea na tatou tutala i ai. A tulai mai le tatou faigamalo, o le mea lea e fai, fai ni atinae e manuia ai le tatou itumalo. A ua uma ona faataatia atu. E ui i le tele o faitioga, e ui i le tele o upu faifai ma upu lafo e le tupu e le taunuu le tatou poloketi miliona. Tatou itumalo, o lena ua i outou aao. Faafetai i le Atua i Lana foai, sa tele le fesiligia, tele le taumate, a o upu e faaluafesasi ai la outou tofa. Ae sa matou talitonu o lo o i inei le faautautaga loloto tou te iloa ai fua le mea sao ma le mea faasese finagalo. Toe $1.8 miliona le tatou tupe e le i aumaia i fafo. Faamalulu atu, malulu atu, lea ua afio mai le Fofoga Fetalai. Ua le maua se tasi i Tiafau, aisea? Matou finau atu ae finau mai foi. Ae a tatou o i le faatemokalasi ma le mea amiotonu, o le toa-20 lea e totoe o le tatou aiga, o le fuainumera tele lena e mafai ona tauavea le Palemene. 15 le isi vaega, 18 le isi vaega, o lea e i ai nei le fuainumera tele. O fea la le faatemokalasi a Samoa? O le uiga lena, ua avea le mea sao ma mea sese, avea le mea sese ma mea sao. Ui o lea, ua matou manatu, saili i lalo Malo, Afai ua le maua se tonu i le Maota o le atunuu, omai loa i inei i le tatou itumalo e fai le tonu. Omai i inei suetue mai le fautuaga a le aufaigaluega paia a le Atua, ma omai i inei e aumai la outou tofa po o le a le isi mea o le a fai. E le faia i le ala a tatou upu. Paepaetele na tatou feiloai i Lepea ma Vaipagutu ina ua outou afifio atu e momoli atu Vaitogo. O le a le tala na fai atu? E i ai le ituaso tatou te feiloai ai i fanua e i ai le taeao ma le aso lenei. Sufi le tofa, aumai le faautautaga oo, aumai lo outou finagalo, tatou talanoa faaleaiga. O le a le mea e toe fai taeao? O ai e tatau ona sau e faaauau mea ia? Ae sa ou faatali, tatou itumalo, ou te le i sau e tasi e saili se tatou sui. Tusa pe ou te iloa o au o le tama fanau o le nuu lenei, ae ou te le i solia mai le tatou nuu. Na ou faatalitali po o le a le musumusuga a le Atua i se isi. E toa lona loto e alu atu e tauave le galuega ina ua alu ese fale o Mavaega. Sa i ai foi le isi sui o le tatou itumalo na ma talanoa. Fai mai lana tala, Laauli, onosai, uma ou logo atu se i fono lou aiga. Fiu faatali. Ae uma ane, faamalie atu au ua le alu. Lelei, ou te le tauanauina leaga o le taaloga e le se taaloga faigofie. Ae uma ane, ua ou vaai atu ua sau le HRPP. Tatou itumalo, e le tausaili sou gafa i inei, na e tou te silafia. Fai pea mea nai isi tagatanuu ma e le o ni tagata o se tatou nuu, ae aua le peloa e le isi itumalo le isi itumalo. Manuia lau taumafaiga. Aua ne i galo le mea e te fai i le isi e fai foi e le isi ia te oe. Ui o lea, filifili e le Atua Vaotogo lea. Fai lena ma avefeau o le tatou taeao ma le aso. O a mea uma ua tutupu pei ona ou fai atu, ua uma ona matou faamanuia ia Faleomavaega. Lelei, uso, talaaao le mea o lo o e finagalo i ai. Aua ne i galo, o i inei lou faasinomaga na aumai ai oe e le itumalo. Ae o ia le mea ua outou finagalo i ai. Good luck. Tatou itumalo, o lagona na ua leva ona ou nofonofo ma au se i ou sau se i fai atu. Amoa Tausilia, lau galuega sa fai i aso ia le nofoaiga Tupua Tamasese Meaole le Fa. O lou alu e toso le ato tapolo i Fagalii. Solo pate tapolo, Amoa Tausilia, Tofa Siaosi, Asi le Avasa, Tuala Paulo, Polo Taivao Fosi. Tama na sa ou tautua ai i tulaga o taimi o na taimi. Tupua Tamasese Meaole le Fa, ina ua maliu mataafa, ae sa fofoga fetalai ai Amoa Tausilia. O nai moomooga i lena aso, talosia ia se aso ae tapei o lenei tamaloa. O le a le faamanuiaga a le Atua, ua ou foi mai le Fofoga Fetalai o le Maota, lea e lano i nei Amoa Tausilia, le sailigamalo foi mo le tatou nuu. O le aso, lea ua afio mai le Afioga i le Fofoga Fetalai. Aisea? Leaga o le tatou nuu saili malo, tatou itumalo saili malo mo le faamoemoe. Faafetai tele i lou tau mai o tumu uma le tatou nuu. Fua vaaia ia o lo outou sagisagi fiafia mai po o le a le isi tatou tonu o le a fai. Afai sa lelei le tatou poloketi miliona, viia le Alii. Afai sa fai ae le uma, onosai. Afai sa fai ae le opo, e le uma le faiaso o le Alii. I ai le taeao lenei. Fuafua le tatou Vaega Faaupufai, o le tatou poloketi lenei, o le poloketi o le augatupulaga lenei. E ui i le tele i ai o tala. O le tatou tala na fai i le 2021, o le a le poloketi e sui ai Samoa mai le mea na tatou i ai i le 40 tausaga talu ai? O lea. Ia fai le fesoasoani i le tagata sili na manaomia le fesoasoani. Sau lava i luga i le taualuga e tau i lalo i se pito i sili na faatauvaa o le atunuu. Ia, afai la o lelei, viia le Atua. Afai sa maua sau samala, po o sau naifi, po o sau faila, po o le a lava. Aisea? O taimi o le seleselega o galuega ua uma ona fai e o tatou matua. Sagai ae laia o ai o le tai. Toe fili le isi tatou Taitaifono fou. O le faipule lena o le itumalo. Na te toe faatonutonuina le isi laasaga fou lea o le a fai. O le a le laasaga fou? O le a sii le tou miliona i le $2 miliona. O le tatalo, tatou itumalo, o lena e i outou aao le manuia o le lufilufiina o le $2 miliona lea. O lo o i ai le saofaiga aufaigaluega a le Atua, o lo o i ai le saofaiga a tina, o lo o i ai le saofaiga o le pule mamalu a alii ma faipule. O ifo e soa le pule, e le toe aia mai le Malo i le mea e ave i ai la outou faamuamua. Aoga a le fanau, siosiomaga, faatoaga, faigafaiva, atinae, atinae pisinisi laiti, atinae uma mea uma. Tou te le toe faatali. Pau lava le mea, ia faamaoni ona lufilufi mea lelei. O le tatalo lea. Aisea? O le Malo o ai? O le Malo na afu ai o tatou tuaa ma matua. Tatou te omai e fai le upu, fai le tala. Lea ua tatou oo i le taimi o le seleselega. A ou faatusa, o le taimi lenei, ua tatau ona matua tuufaatasi o tatou lima ina ia malu le vai lea. Aua ne i o i vailima le manuia o lea ua tatou aeae i le taimi lenei. $2 miliona i le tausaga, 5 tausaga, $10 miliona mo le tatou nuu, tatou itumalo. O a foliga vaaia o le a tatou matau i le isi 5 tausaga mo le itumalo i le $10 miliona lea? O a tatou fuafuaga e tatau ona tatou faia mo le isi 100 tausaga mo Aleipata Itupa i Lalo? Na i outou aao le tali. Taimi nei, e pei o le galuega na fai e o tatou matua lea ua tatou aeae ai i le taimi lenei. Taimi la lenei, tapena loa le mea mo tupulaga o lo o fai mai, tupulaga e le i fananau mai, ia omai latou ua uma ona tapena, ina ia aua ne i toe ola faalolo. Samoa o le atunuu e le ola faalagolago. Ola i ona lima, ola tauivi, tagi i lima, osi taulaga, fai taulaga. A o le a le mea lea ua i ai tatou? Ia, ana leai o tatou aiga la e i atunuu mamao, ou te le iloa po o fea tatou te tua i ai. Momoli ai le faafetai tele i tama fanau ma le tatou itumalo la i fafo. O fea le mea lea tatou te tua i ai? Faleaoga, falesa, fale komiti, faalavelave, penisini, pili o le telefoni, pili o le vai. Fea lea e sau ai? La e sau ia tatou alo ma fanau la e o e sue manuia mo le atunuu, sue mai lo latou faamalama. Tama fanau ma le tatou nuu lea e ave i ai le faamuamua ina ia mafai ona omai e palota mai mo tatou, lea e tau ma faaigoa o tagata tataa ma tagata favale. Tatou itumalo, e leai se isi e vale, o le Samoa o le Samoa. Po o fea o le lalolagi na e nofo ai, Samoa o le aiga. A o upu lava nei, tala lava nei o lea e liolio i le taimi lenei. Aisea? Saunoa le faafeagaiga ua mavae atuvasa na tatou ola pologa ai i tagata ese. Uma ona tutuli ese Toga ae aumai atunuu tetele. O ai na faia le pule? Maua pule ma Tumua. Tuli atunuu ese tatou te le toe kolone i nei tagata. Ae o le a le mea lea o le a toe faalala mai foi? Ola i lalo o pulega saua. Ola i lalo o upu mamafa ma upu le mafaufau i le atunuu. Tatou itumalo, leai lava se mea o lilo ia outou. Te vaai atu tou te popoto uma lava e saveu telefoni. Ua muliga le alu o le the speed of the light i le saoasaoa lea tou te iloa ai information. A o le mea sili na taua, o lo outou malamalama. Aua foi a manino lava le mata o le vai na to'a foi lea o le tai. Lea ua matou omai. O le a le isi tatou fuafuaga mo le Nofoaiga fou? A aumai le faatuatuaga ia Vaotogo lea, tatalo i le Atua ia umi le ola. Aua na o faamanuiaga ma fausaga o atinae ma mea fou uma o le a tatou tapena i ai. E le toe i ai se tulou lava, tatou te le o toe masalosalo, e le faatali seiloga e fono le Kapeneta pe fono le Palemene ona fai lea o outou atinae na ua avatu i outou lima. Ua ifo la ia outou, soa le pule ma talanoa. Pau lava le mea ia fai ma le faamaoni. O tupe ai? Tatou tupe. Uma aso ia a tau mea a le Malo, se o mea fai kele. E le upu na everyone's business is no one's business. Aua. Aua le toe faia le upu na. O a outou mea totino, vaai, puipui, leoleo, pe afai e te alofa ia oe ma lou aiga ma lau fanau. Taimi lenei, o le atinae e manuia ai tatou uma. Lea o le a sii. Lea o le a sii. Taimi lava tatou te totofu ai i totonu o le faamanuiaga a Samoa, mea lena e fai. Tatou itumalo, matou te le omai masalosalo foi. Aisea? Ua uma ona faamanuia Samoa i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le nofoaiga lea e alu nei, e le i uma, a ua matou vevesi i le ala, toe 2 tausaga o le faigamalo faaauau. A i ai ni faaletonu i le matou feeseeseai i tulaga tofi, e lea ua outou silasila mai, Tauiliili, na ou sau muamua o au o le Taitaifono ma le Sui Taitai. O le taimi lenei, ua finagalo autasi le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o au lea ua taitaia le tatou Vaega Faaupufai. Na e te silafia, e te iloa lelei, tele foi o taimi ua alu faasoloatoa lau faasalalauga, ae avatu i latou e fai le faaiuga e le faia. Aisea? E le fiafia ia Laauli. O le upu o lea ua ou tautala atu i le taimi lenei, o le mea lena e fai. E leai se isi e mafai ona toe suia. Tautinoga lena a le tatou itumalo. O lea tou te vaai, e le i faia le iuga o le isi faamasinoga, a o la foi ua tatao pomu o le isi foi tagi faasaga ia te au. Ou te tulai pea ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e saili le amiotonu. Matou te le gugu seiloga e tasei uma aa ia na fai ai le upu a le Taitai, tasei aa. O fea aa o toe tasei? Ua le toe faia se taseiga aa. A o le mea lea ua tupu ua matautia ma isi aa fou ua feosofi ifo. O le a la le tatou mea o le a fai? Aleipata Itupa i Lalo, fesoasoani mai i le seiga aa lea o le a fai. O le tatou tiute, pe afai tatou te alolofa moni i le atunuu, aua ne i tupaganoa mea nei. Only the truth will set us free. Le saolotoga lea, le saolotoga lea na aumai e o tatou matua. Le saolotoga lea ne i vale tuulima le galuega a matua na fai. Ia tatou ola saoloto. Aua ne i tatou toe ola taotaomia i ni pulega tau faafefe ma tau faamatau ma ni pulega saua e oo ai upu i mea e gata ai le tiga a le fatu. Ae tou te vaai, tatou silasila i luga o le Facebook, e pigi mai lava au i le taeao e po lava o pigi. A o le a sa outou silasila mai i le alofa o le Atua? Tautia le alofa o le Alii. Ui o lea, faapena atu se tala. O le auga ma le faamoemoe, itumalo pele, sagai ae laia o ai o le tai. E leai se isi auala e atinae ai le atunuu i le taimi lenei. This is the project of the century. Lea e fai mai le HRPP e omai loa i totonu tapuni uma fono faavae 51 o le atunuu. Fai mai e omai loa i totonu tapuni uma ae omai e tuu atu sao lava le $500 i outou lima. Talofa e! Na o le manava mo nei. Uma loa le manava, savali loa i le fale foi lele. O le faamoemoe ola, na i ina le tofa. O le a le tatou mea e fai? Matou omai e avatu le upega i outou lima. Tou te fagogota pea ma fagogota pea ma fai le auala e puipui ai, manumanu. Aua le manao i le i'a. Nei lava mo nei le tupe lea 500 pe 1000 ea pe fia ea. Aua ne i outou seetia le malu o le tai taeao fai mai e tuu mai sao i outou lima. O le solitulafono le mea lena i faiga faavae a le Malo. Public Finance Management Fund. E le mafai ona omai le Malo e fai se kupegatupe faapena. La e tilotilo mai atunuu e ona tupe ia e aumai e develop ai le atunuu, a ua omai fai tufagatupe faapea e faaaoga i campaign o le palota. A o fea sa i ai nei ofa i le 40 tausaga talu ai? Fea sa i ai? Fia tausaga o malepe le auala laupapa le i feoti ai tagata la e malepe. Matou moe i Lalomanu. 5 po. Mafaufau ma misi alofa i le matautia o le faalavelave na tatou lavevea ai nei. E matou te momoe i le aiga e 14 ma ona tupu tagata na maliliu i le tsunami. Toatolu le fanau. E le mafai ona ou tauaveina ia minute. Fesili atu ia Taufua, na i ai se tupe na aumai sao i ou lima i le taimi o le maliliu o tamaiti? Leai se mea. O le tuaiga pulega lena Aleipata Itupa i Lalo tatou te toe fia oo i ai? Na ia outou tali. Lea e sue tupe o le tsunami. Te le fai atu. Misela, 100+ tamaiti. Fai atu ua 15 tamaiti ua feoti ae fai mai winti winti. E faatauvaa ia ia, e faatauvaa ia Tuilaepa le 15 ola ua alu. O le a le mea na fai e le Aiga o le Faatuatua? Pe leai, pe na omai e leai ni tupe, na posi lava le seleni e ave i aiga. E le i ai se tamaitiiti na maliu i le misela e le i momoli se fesoasoani. Aisea? O le vaa nofo tolu lena, naunau i le alofa. Nofo tolu lena. Ia lea la ua tatou taunuu mai nei i le isi faamai lea ua faaavaava mai. Lea ua outou faalogo i ai. Faamai ponaivi, o lea ua toaono tamaiti ua maliliu. Tau ona fai le puipuiga mo le tatou itumalo. Fea tatou meaalofa alii? Ia o le a tou nonofo alii. Aumai tatou meaalofa. Tatou itumalo, ua matou le faatali, leaga lea ua matou iloa ua le toe i ai so matou malosiaga i totonu o tatou fono faavae. A ua matou manatu matou te omai faatau mai e le tatou Vaega Faaupufai ia vailaau ma tainamu ma tulinamu e fesoasoani mo outou mo lenei taimi. Se taimi susu mai lea o le alii fomai, o ia o le Pule Sili o le tatou falemai i Saina Motootua, o lea ua sauni lona foe e alu i le palota. fai atu le tuualalo, ia outou alofagia e faamama faoaai ma tuamaota ma tualaoa, saaki uma mea na e toa ai le vai le namu, aua ne i toe tupu se mea. Ae mo le taimi lenei, fai le tatou galuega. Aisea? Ono ola ia ua maimau. Atoa ai ma le 10,000 la ua oo i ai le fuainumera. 10,000. O lona uiga, e le tatau ona faatamala le tulaga lea. O le faamoemoe, sili le puipuia i lo le tou togafitia. Lea ua matou omaia ai nai mea ia e amata ai, a o le tou fono faavae, taimi tonu lava lenei. Aua foi tou te le toe faatali se i sau le Malo e faatau mai ni spray po o a ni mea. Faataigamu uma le itumalo atoa. Pe fana uma le itumalo ma se mutina lelei. Kala. E ke fefe e kakala le mea. Vaotogo, lea ou te vaai atu i le tatou lisi, e 1,338 numera o aiga uma. Ia tofu le aiga ma le fagu lea. Lea ua amata na o le 500 lea ua matou omai ma matou. Leaga o lea e te le i saofai i le taimi lenei i le Taitaifono, ae onosai e faafale uma aiga i le tatou spray lea. Onosai. Mea tuu na, mea tonu lava lea tau o tupe alu aoga. Tainamu, tatou masani, vaai tainamu a le itumalo. 704 asu namu. Tofu le aiga ma mea uma e tufatufa e amata ai le treatment mo tatou. Ina ia malu le tatou taumafaiga. Tupa i lalo, sorry, 647 household. 647, lona uiga e le o toe mamao agai le 400 lea i i. E umi lava. Lea ua lava au faasugamu, toe ni au taigamu e faalava ai. O le a sau le fomai e fai lana upu. Mai se tatou patipati mo le afioga ia Aiono. Dr. Aiono. Dr. Sau. Ia faatalofa atu i le mamalu o le tatou itumalo. E momoli le faafetai i le Taitaifono mo le tofa ae ma le tofa mamao e tatau ai ona fai se folasaga faale-soifua maloloina ona o le faamai lea ua i nei. E tatau ona fai se faiga fou ma se faiga vave e taofi ai le faamai lea ua i nei. Se i tuu i luga le aao o se isi ina ua maua i le fiva ponaivi. E leai se isi o le itumalo ua maua i le fiva ponaivi. O la e toatasi. Ia lea ou te vaai atu e toalua, toatolu. Ia, ae toatele tamaiti ua na maua ai. Sao la. Ia, atonu o lo o tele foi namu lelei i totonu o le itumalo. Ia, faamolemole le itumalo ma le fono faavae se i taumafai ona faamama le siosiomaga. O lo o tele tigi apa, tigi fagu, o mea la e lepa uma ai le vai. Aua a lepa le vai, lona uiga e mafai ona fanafanau ma tuufua ai namu. Tefafale, tuafale, ia i lalo o vao, o la foi e i ai ia mea faapena o lo o ola ai namu. Faamolemole fai se tatou galuega tele lava e taumafai ai e faalaitiitia le aofai o namu. O la e taumafai mai le soifua maloloina e faga namu. Ia, ae le lava. Ua faga le tou faleaoga pe leai? E leai. Ia lona uiga, ia o la e faasolo mai. O le mea la lena e faigata. Mea lena e sili ai la pei ona saunoa le Taitaifono, e foi nei e empower ai le tatou fono faavae e fai atu ituaiga galuega faapena pe a tupu se faalavelave faapea. E omai le fono faavae e faga ia namu. Ae mea sili lea ua taatia atu ia foi, lea ua taatia atu faga namu ia fesoasoani i le tulaga lea. Ia, ma le isi mea, e tatau ona puipui le fanau laiti ia aua ne i uina e namu. Aua o le taeao ma le afiafi e pisi ai namu nei. Ia lona uiga la e tatau ona aua le o i fafo tamaiti i le taimi lea, ae a o foi i fafo, e tatau ona olo foi se pe faga foi lele ia vae i le faga namu, ia aua ai ne i uiina e namu. Ia ma le isi mea, e tatau ona tofa i totonu o tainamu. E pei o lea ua saunoa atu le Taitaifono, e tatau ona tatou momoe uma i totonu o tainamu pe afai e foi nei e talaelae tatou fale, ia aua ai ne i uiina tatou e namu. Ia aua o le faamai nei, o lea lava e pipisi lava. Alu atu le namu la e maua i le vairasi, ua uma le tagata ia e le o maua i le faamai, ia ma toe mamai ai. Ae o lo o alu pea lava i luga le fuainumera. A tatou le faia se faiga fou, faamama le siosiomaga, o lona uiga e toatele foi nisi tamaiti e mafai ona toe maliliu i le isi 3 vaiaso lea o le a sau nei. O le mea la lena e taumafai ai. Ae o le isi mea, afai ua mai le tamaitiiti, e iloa lava e le tina ua mai le tamaitiiti, ua i ai le fiva, vaai atu lava ua liminoi, ua le fia ai, faasuati se i tulou, tiga le manava, ia o le tamaitiiti la lena e tatau ona ave vave lava i le falemai. E i ai lava, o toatele e fai lava toe manuia pe a uma e 70 aso ua toe manuia le tagata e maua i le fiva ponaivi. Aua e leai se, e leai se fualaau tui e faaaogaina aua o le vairasi. A o tamaiti laiti e mafai ona aafia tele ai, e mafai foi ona aafia ai latou soifua. O le mea la lena e tatau ai ona ave le tamaitiiti i le falemai. Ia, tatou galulue faatasi le itumalo pele, ia fai se tatou galuega e taumafai ona faaitiitia le faamai lea ua sau nei. Faafetai lava mo le avanoa. Malie pule le tama ua matou mai mea lelei. Matou fiafia a o tumau le ola nei. Amene. Ia alo loa le taliga o le sua. Ou te nofo atu i lalo ananei, ae musumusu mai ia Vaotogo ma le Fofoga Fetalai, ua la tau le iloa mai au. Ia ou faapea loa, e sili loa la le tali le sua te i ua. E lelei lava le avatu i le falemai ae la e tumu le manava. A o le taunuu atu lea ae maliu le mole manava, ia ua faaletonu loa tatou. Faamanuiaga mo le au penisione o le tatou itumalo. Ua ou faalogo atu ua amata ona sau le talaiga a le isi itu e amata le penisione i le 60 tausaga. Tatou itumalo o lena e i ina le tofa, o au ua 59 ou tausaga, toe tasi lava le tausaga fou 60 loa. A o lea o le a toso au e faamatua faafuasei. O le talosaga, onosai i latou o fia faitupe i le $200 lea. Matou te le uunaia le mea lena i le tatou itumalo. O le taimi lenei, o le malaulau o lou malosi. Te alu e fai ou tiute faatama ma ou tiute faaletina. Ua sui le tatou tausaga litaea mai le 55 i le 65. Ae maua la le faamanuiaga a outou ia e 60 tausaga. E vaai fua lau fomai ma talafua au vai. A o lau $200, onosai, e sau lava lou taeao. Ae aulia loa la lou 65 tausaga, ia ona tala loa lea o lau $300 i le masina. Ae tala faalua i le masina, tai 150 i le masina. Uma le 65 ua e aulia lou 70 tala loa lau $500 i le masina. O lona uiga, tala faalua le $250 i le masina. O latou nei e i ai manaoga, sorry, sorry sis, ua masani lou gutu i le mea lenei o aafiaga. Manaoga tumau, aafiaga, sorry. Aafiaga tumau. A tatou o atu i totonu, fai lea o le tala, tatau ona amata. Aisea? O lea tatou te feola ma tatou aiga e feola mai lava o i ai aafiaga tumau. Fai ai laia o le tonu, o le a fai le latou tai $100 i le masina. Peitai ua manatu le tatou Vaega Aiga Faaupufai e sui mai le $100 i le $300 i le masina. Tala Faataitai, lea o le a tatou talanoa i le manuia, i le manuia o le mea e oo i ai le tatou itumalo. O latou nei e tau o lea e i ai aafiaga tumau i le tatou itumalo, e 33. Latou nei na avatu le faamaumauga i inei i le tatou itumalo i le api lea, na koleti uma ai faamaumauga o itumalo uma lava e 51 o Samoa. O le faila la lea a outou o lea e faapea mai, 4,426 le tau taiaofai uma o le itumalo. E 7 lotu i totonu o le itumalo, e 9 sui o nuu ma sui tamaitai, e 7 aoga, e 647 aiga, ia ma le tulaga o lo o tau mai i i, e 33 i latou o lo o i ai manaoga tumau. Afai la tatou te faaopoopo le tupe a latou nei e 33 faatele i le $300 i le masina, tasi le masina, 9,900 i le masina. Le tupe lea la e maua e tagata ia e toa-33. A tuu la i le masina, a tuu i le tausaga, 12 tausaga, e $118,800 mo latou nei e toa-33. A tuu loa la i le 5 tausaga o le nofoaiga, o le latou tupe e maua, $594,000. Matau mai le tatou itumalo, na o le toatolu, tolu tagata. A o le tinoitupe lea o le a lafo mo tagata nei e 33 o le itumalo, $594,000 i le 5 tausaga o le nofoaiga. O se fuainumera tele tele lea mo le faamanuiaga o tatou tagata o i ai manaoga aafiaga tumau. Tatou omai i le penisione, faataitaiga, $300 i le masina. 244 tagata o le itumalo. Latou nei lea e faapea lea ua tala latou penisione. 244 tagata o le itumalo. E le o mafai ona tatou faailoga po o le 70 tausaga po o le 65 tausaga. A o lea o le a tatou aumaia le numera laitiiti i lalo, na o le 300. Tatou o uma lava e 65 uma tausaga o tagata. O lona uiga, faapea mai, 73,000 i le masina. 73,000 tupe a le aufaipenisione uma a le tatou itumalo i totonu o le masina. A tuu loa la i le tausaga atoa i le 244 tagata, e 878,400. O outou maua mai le tatou itumalo? Are you understand or are you eating? Or are you not listening? 878,000 le tupe lena i le tausaga e tasi mo le au penisione uma a le tatou itumalo. 878,400. A tatou o loa la i le 5 tausaga o le nofoaiga, 4,392,000. 4,392,000. A faaopoopo faatasi la, a tuufaatasi le $10 miliona i le 5 tausaga lea e tuu mai mo le tatou poloketi miliona, ma tupe ia o le $594,000 ma le 4,392,000, e $15 miliona le tupe a le tatou itumalo i totonu o le 5 tausaga. Aleipata Itupa i Lalo, 15 miliona i totonu o le 5 tausaga lea o le a tatou tapena e fai. O faamanuiaga na lea o le a tatou tapena e faataunuu. E te le toe tilotilo lava i sasae po o sisifo po o fea sia mea. Pau lava le mea, o lau faaiuga e fai e taunuu ai le mea lea. Ma e le toe i ai se tuufesili pe fai pe le faia. O le taimi e aumai ai la outou pule ia Vaotogo lea, matou o atu i totonu, faatulai le Malo, tapena mea uma mo le tatou uluai paketi, fai loa. O lena ua tufatufa atu le tatou anavatau, tatou itumalo pele, e faapei o le suamalie o lau taumafa, le suamalie o le anavatau lena. E le tau fai atu, ua alu Samoa atoa o matou faalauiloa lenei mea, soo mai Savaii. Toe 9 itumalo o Upolu lea e totoe. E uma loa tatou i inei toe 7. O le matou talitonuga, ua outou malamalama uma lava. Pau lava ia o mea tou te mananao ai, tou te fia iloa po o le a le mea e maua. O isi atinae uma o le Malo, tatou alatetele, tatou vai, tatou eletise, tatou vaalele, o atinae, se i uma la ona sau lea o le sa avea ma Minisita o Tupe e faamalamalama atu tulaga na. A o le tatou mau lea ua faatulaga, tatou te le toe solomuli, o lea o le a tatou o e fai. Poloketi lona lua, ou nofo ai loa i lalo. Ua leai lava ma se isi o toe ua'i mai se faalogo. E le na o meaai e ola ai le tagata. Ia, se i tuu atu ia tali la outou sua ma faalogologo mai pea. O le faamanuiaga mo tuusao i aiga e tau o aiga manuia, o le tatou poloketi lena mo le nofoaiga fou. Lea ua uma ona seki le tatou poloketi lea, le tai $2 miliona, $10 miliona nofoaiga e le toe sau i lalo. Tautinoga, le isi nofoaiga e sosoo na o le savali lava i luga. Ae ala ona savali i luga, o le faatino lelei o le tatou poloketi. Aua foi e omai le tatou Malo e vaai. Aua ne i tofotofo nisi o itumalo lea faapea e sao ai se gaoi a se isi i i. Leai. E matua vaai faalelei leaga o tupe nei o tupe a le atunuu. O tatou poloketi la lea e tau o le Aiga Manuia, lea e faasino tonu lava i le tama, tina, fanau. Ua uma le tatou talanoa i le $2 miliona e taape ai le atinaega o le atunuu atoa. O le taimi e tasi e aumai ai le tou $2 miliona, taimi foi lena e tasi e ave ai le $2 miliona a Falealupo, o le taimi foi lena e tasi e atinae faatasi ai le atunuu atoa. Le toe faatalitali le atunuu. Ua uma ona faatulai uma le 51 fono faavae. Lea ua faataatia le alafua e atinae ai le itumalo. O le faipule ma lana aufono, 14 sui, lea sa tai $300 i le masina le latou totogi, lea o le a sii i le tai $400 i le masina. Ae filifili lelei tagata lelei, faamaoni e o i totonu e vaaia le tatou fono faavae. E i ai le avanoa o le faafeagaiga taulagi, e i ai le avanoa o le saofaiga a tina, ina ia matua soa lelei le pule. O tatou sui tina ma sui pulenuu, faafetai i le latou galuega i taimi uma nei tausaga e fia. Pau lea o le auala sa fesootai ai le Malo ma nuu, o le sui o le nuu ma le sui tina. O le taimi lenei, lea ua sui uma i le fono faavae. E le toe o pulenuu ma sui tina i o le Ofisa o Tina ma Tamaitai, e leai. E omai uma i lalo o le fono faavae e galulue ai ma fai faatasi le atinaeina o le atunuu, ina ia faatino uma ai mea uma e tatau ona fai, aua o latou ua latou malamalama i o latou foi tiute. O lea la o le a sii foi totonu o pulenuu, sii totogi o pulenuu, aua na tatou o atu i totonu na o le 150. Ia tatou atu loa lea sii i le tai $300. O lea o le a sii i le $400 i le 2 vaiaso, $800 i le masina. A o le latou galuega e omai e galulue faatasi ma le tatou Fono Faavae. Faamanuiaga la nei tuusao mo lima o tina. Tina, mai se tatou patipati tele mo tina uma lava. Ou te le iloa ana leai outou e leai se lalolagi. Ua faapenei o feoai solo tama e tailo. A le aualii ia, na ona fia kama fia kama ae ita loa ua taumulimuli. O lona uiga, o lona uiga o le galuega faifaatasi. A o le faamanuiaga lea mo outou, o le tou tofiga o le toala fanau. O outou o le toala fanau aua gafa o aiga, palepale le pute o le tama po o le teine e sosoo gafa o aiga. O le tou lava lea matafaioi o le fanau o tamaiti. Tiute o le tama, fanau le alofa mo le tina. Alu e sue mai mea e tua i ai lau faasoa, talofa e. Aua e ala ona tupu le pisa, o le le lava o le faasoa. Ia ma le malosi o le bingo, ia ona sioki loa lea o le... Lea la fai le meaalofa ma outou. O le taimi lava e afuafua ai lou gasegase i se tamaitiiti fou, taimi foi lena e maua ai le faamanuiaga. Mo tina ia e mafai ona fananau, aua le toe fosia le mea pe afai ua matua. A ua tapuni loa le falesio, tapuni. Latou nei e mafai ona latou aumaia fanau fou i le atunuu. Maua loa oe i le maitaga mo le 9 masina, tapa loa au faamanuiaga. Muamua, vaai fua lau fomai ma talafua au vai. Oloa uma ia e faaaoga e tina, na tou te silafia, oloa e puipui ai outou mai faamai ma mea uma. Lea tatou te malamalama uma ai leaga e i ai gasegase e feagai ma outou, tulou lou gutu ma le afi. E la fai uma le fesoasoani. Ae manatua la e le na o oe lea o le a vaai, o oe ma Pepe. Pepe lea e 9 masina lea e i le manava. Pepe la, a fanau loa i le 9 masina, ona e sauni loa lea o i ina e tali ai faamanuiaga mo le pepe fou. $200 e maua pe a fanau. Fai ai lona pepa bapitema, lona pepa baptiso ma lona pepa fanau. Tapena ai ana tui puipui, tapena uma ai lana lalaa i luga e alu e aoga, le aoga faataitai, aoga amata. Ona maua loa lea o le penisione a Pepe e $100 i le masina. $100 i masina. 12 masina o le tausaga, $1,200. Tausaga muamua, tausaga lona lua, $1,200, tausaga lona tolu, $1,200. 3,600, tuu i ai ma le 200 o le pepa fanau, 3,800. O tou faalogo mai tina, o le sapasui lena e uma nei lava, ae te i ua e manuia nanei. 3,800. Ia, ona e sauni loa lea e oo atu i le taimi lena i le 3 tausaga, ua savali le tamaitiiti lea i le aoga amata. Aoga amata ua uma ona tapena e le tatou Vaega Faaupufai e aooga fua tamaiti, e totogi fua faiaoga, toe fafaga fua tamaiti i meaai. E i ai ni tatou aoga amata? E fia tatou aoga amata? E fia? E leai se fuainumera tau o se tele. E fia fuainumera? Faatoa lelei pe a fai e 16 aoga amata. O le tatou polokalame, ia mafai ona tuufaatasi ia atoa fuainumera e faatu ai le aoga. Leaga e faigofie ai i ina ona vaai ma tilotilo pe fia faiaoga pe fia foi meaai e tapena i faiaoga. A o le polokalame la lea e galulue faatasi ai le Komiti o Aoga, Komiti o le Fono Faavae, Pulenuu, ia ma le Mafutaga a Tina Tama o le itumalo. Foi o outou tinā lea tou te tumutumu tou te o i aoga e fafaga a outou fanau. Le toe faia le mea lena. Te le toe alu e fafaga sau fanau. Pau lava le mea o lou sau e fai lou sao i le tutaga o meaai a tamaiti ia o le a kuka. O a meaai, e le manaomia ni kuka mai Peretania po o ai nisi tagata. Fai tatou suafa'i, fai tatou suaesi, fai meaai Samoa, fai uma mea e talafeagai ma taumamafa ai tamaiti i meaai faatupu tino ma le soifua maloloina. O lona uiga tapena lelei fale taumafa ma umu kuka, tapena ai meaai ia. Lea ua maua le tou tupe. Pau lava le mea o le auala e faatino ai, faatau lelei ipu, sipuni, tui, naifi, laulau ma nofoa, tali lelei sua a fanau i mea lelei. Ua uma aso ia o le alu lava o le tina ia e talatama e fafaga lava na o lana fanau. Taimi lenei, o ifo e faasoa, aua e faigofie le taimi lenei ia tina na ona alu atu lava i le faleaiga, alu atu lava i le faleoloa aumai le mikimiki, sukalaki, seimini. Ua warn tatou e le falemai i le mea lena o le taumafa le tatau, maua ai faamai eseese. O lona uiga, e tatau ona faataua le mea lena mo tatou. Uma le aoga amata, savali le tamaitiiti i le primary, secondary ma le kolisi, o le mea lava lea e tasi, e aooga fua, totogi fua faiaoga ma maua meataumafa i aoga i totonu, pei la o le tatou aoga lenei. Silasila i le matagofie o lenei lotoa, tapena lelei se fale taumafa, tapena se umu kuka lelei, la ua maua le tupe. E le uma se 200,000 e tapena ai mea ia. O gaumu, pusa aisa, e omai tamaiti e maua le vai malulu, vai mama, tapena. O ai? O a outou fanau. E uma atu augatupulaga nei ae faasolo mai foi le isi augatupulaga fou. E le uma. Aisea? Lea ua outou tutu faatasi e fai le mea lelei mo a outou fanau mo le lumanai. O le fatu lena o le taumafai mai. Ua uma le mea lea o le alu lava o le tagata ia e tausili lava ia mo ia ma lana fanau. Oo mai loa i aoga, o le mea e fai faatasi ma le Komiti Fono Faufautua ma mea uma aua le manuia. Na totogi pili o tamaiti i le Iunivesite i le tatou poloketi miliona. Ioe. Faafetai. Lea la ua outou silasila i ai. O si ou itumalo, o Iunivesite, Matata Eseese, o aoga a le lotu, le Au Tusi Paia i Moamoa ma Piula, Fogaa, maua uma le tupe. O lona uiga, o le mea e tatau ona faaauau. Savali loa lea o le tamaitiiti i le Iunivesite, la foi ua toe totogi lona pili. A uma mai la lana aoga i le Iunivesite, ona sau loa lea sue lana galuega. Ona tapena foi lea, toe maua le isi ana faamanuiaga. O lana faamanuiaga o le a sii totogi amata mai le $3.75 i le $6 i le itula. Tatou tax, na tou silafia o le tupe a le tax o le tupe a le Malo. O le tupe lena a lea e GPS e le mafai ona fai tatou tupe ia e toe faasoa atu mo tatou. O lona uiga, e tatau ona tatou faamaoni foi i tupe ao mo le Malo. O le mea lena o lea e soifua ai tatou i le taimi lenei. Na o le lua lava mea, na o le tiute ma lafoga. A o lea o le a fai e le tatou Vaega Faaupufai isi mea fou, isi mea fou tatou te le toe faalagolago i ai tupe fou. O le tax la lea sa i ai, seiloga e 15,000 lou totogi ona leai lea o sau tax e totogia. Lea ua sii i luga, pe 20,000 lou totogi, e leai sau tax e totogia. O lona uiga o le a tele lau tupe e te foi mai ma oe i le fale. Fesoasoani i lau galuega. O isi foi tulaga, o fanau e le fia faigaluega ua amata loa ona omai e fai pisinisi, atinae. O le tatou itumalo, o lo o taoto ai le manuia i tulaga tau pisinisi alamanuia, faletalimalo, meataulima, so o se mea o lea e i inei. Aisea? E matautia le alofa o le Atua i outou gataifale. Alu atu lava i i e tau i o i Lepa ma Aufaga. Lea ua faaagaaga e le Malo le $100 miliona i le 5 tausaga, e $20 miliona i le tausaga e agai i ai talosaga a outou ia pisinisi laiti ma pisinisi atinae. A uma loa la le tulaga o le o le tatou tagata ua uma lana faigaluega, ia ona sau foi lea ua fai lana fanau. A fai lana fanau, e toe o uma lava lana fanau i le mea lea na amata mai ai lona olaga. A fanau lona toalua, toe tali foi faamanuiaga ia, vaai fua le fomai, tala fua ana vai. Ona toe faasolo mai foi lava lea i le mea lava lea ua uma ona tatou soifua mai ai. O le uiga lena o le tala, mai le tuugamau, mai le toala fanau i le tuugamau. E tausi mai le tamaitiiti e le i fanau mai, e oo lava i le 70 tausaga. A oo loa i le 70 tausaga, o le mutaaga lena o le faamoemoe o isi. Pule le Atua, po o le a le umi e toe soifua ai, a o lea ua tauave atu ai i i, mai le le i fanau mai e tau i le 70 tausaga. O le faamanuiaga lena mo aiga uma. Ese mai ai mai faamanuiaga ia ua tapena e le tatou poloketi $2 miliona, lea o le a tatou talanoa i le $2 miliona i le tausaga, ina ia mafai ona tatou atinae faasolo faatasi ai lava i le tulaga lea. O le a vavae foe, o le a faaali atu le paia ma le mamalu lea o le tatou Vaega Faaupufai. O lea o le a faalauiloa atu matou ia saofai atu. A maea, tulai atu lea o le Afioga ia Mulipola Anarosa Ale Molioo, o ia lea sa Minisita o Tupe i le tatou Faigamalo. Faamalamalama atu tulaga o le tamaoaiga ma le mea ua oo i ai le tatou taumafaiga i totonu o le 3 tausaga talu ai. E tatau ona outou silafia, le tatou itumalo e matautia le alofa o le Atua na fai i le 3 tausaga lea na lumanai. Ua tatou laasia le tele o fuainumera sa tatou le laasia muamua, ona o le a? O le $51 miliona i tausaga ia e 3. O le galuega lena lea na fai faatasi, lea ua siitia ai le tatou tamaoaiga, siitia tatou tupe faaleoleo, ia ma alu i lalo tatou aitalafu. Ae o le a faamaioio atu e le Afioga ia Mulipola lea tulaga. Ae usi maia le maimoa ma le silasila, o le a faalauiloa atu le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tou te silasila ma tou vaai i ai po o ai e tatau ona faaauau, o ai foi e tatau ona faamalolo. Na ia outou le tali i le aso lenei, o le ala lea o le omai. Lea ua omai uma lava, o isi foi matou te le o mafuta ona e i ai itu tuanoa. Faamoe tauloa Asiata, sau tatou. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Itumalo Faleata muamua, tatou faafeiloai Manuleleua, Faletasala, Talitau, Tovale. Atia! Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Ua Faalele Mary Faafouina Taeu. Alo! Pati! Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Paloa Louis James Towers. Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Mena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga muamua, Samaina Kilisome Tulimatala Taulapapa, patipati mai. Alo! Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Pata Ryan Schuster. Patipati mai. Tuufaatasi outou ao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Sala Paulo Tualapoto. Tatou. faafeiloai sui tauva le itumalo o Sagaga 4, patipati mai mo Tagaloa Tele, pasi oloa, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aana Alofi numera 1. Patipati mai mo Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i Aana Alofi numera 2. Ape Leulumoega Sofara. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi numera 2, Aiono Aleki Ekeroma. Patipati mai. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 3. Tuufaatasi outou aao, Agaseata Tanuvasa, Valelio Tanuvasa Peto. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 4, faafeiloai Afamasaga Leone Mati Masame. Patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo o Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Patipati mai mo le sui o le itumalo o Falelatai ma Samatau, tatou faafeiloai Keleiai Kristen Ausage. Tatou faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela, patipati mai mo Masina Lupe le Atuavao Makesi, Masina Lupe Pisi. Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata Muamua, Anapu Sevetei Fuimaono. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Safata 2, Tupai Saimasi John Mathis. Patipati mai mo le sui tauva i le itumalo Siumu, Tu Anasii Leota. Patipati mai. Alo! Pati mai! Patipati mai mo le sui o Falealili Muamua, Toelupe Mauiautele Pau Onisembo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai. Sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo. Patipati mai. Alo! Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Lotofaga, Fiaola Iosua Lole. Patipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fuimafoao Talilagi Beth Onisemo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i sui o le itumalo Lepa, Tupua Ioane Tupua. Patipati mai. Faatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo o Aleipata Itupa i Luga, Taufua Tauā Edmund Taufua. Tatou faafeiloai i le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Paotono Rocky Chain Tamasese. Patipati mai, faafeiloai i le sui o le itumalo Vaa o Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i itumalo a Muamua, Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Anoamaa 2, Toomata Nora Leota. Patipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, patipati mai mo Leiu Ioane Lamosi Telesio. Tuufaatasi outou aao, faafeiloai i le itumalo Vaimauga Muamua, Pauga Toamatavui Talalelei Pauga. Patipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu William Mauia. Patipati mai ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tunuu Fuamoli Amituanai Misi e patipati mai ia o sui uma na o le Patipati tatou motu mai. tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga Samoa Malo, malo. 2025. Alo. Pati laia. Patia. Patipati mai faafeiloai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga numera 3, Laauli Malietoa, Polataivao Leuatea, Polataivao Fosi. Alo, alo. Sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera 3, Afioga i le Fofoga Fetalai, o Faalii Lio Oloipola Taeu Masefau. Sui tauva mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamos Telesio. Ata. Alo. Sui tauva mo le itumalo Palauli muamua, faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Tatou faafeiloai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera muamua, Seumanu Saunoa i Malu Matosua. Ue, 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 lela uma, lela uma. Sui tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga numera muamua, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo sui tauva o itumalo Faasaleleaga numera 2, Magele Sekati Fieui. Alo, alo. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga numera 4, Tea Toala Peato. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Faasaleleaga numera 5, Vui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Gagaemauga numera 1, Vaaoao Salu Olofo. Tatou faafeiloai i le itumalo Gagaemauga numera 2, Seuamuli Letuuga Fasi Toma. Pata. Yo, lela uma. Mai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga numera 1, Lavea Laulaua Folasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga numera 2, Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Sui tauva mo le itumalo Vaisigano numera muamua, Patipati mai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Alo. Tuufaatasi outou aao, faafeiloai sui tauva o le itumalo Vaisigano numera 2, Tagaloa Leilua Tupou Afa. Alo. Faafeiloai sui tauva lava o le itumalo Vaisigano 2, Sua le Sa Faavae Loli Timoteo. Pata. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Falealupo, Tuimaseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le itumalo o Falealupo lava, Seufata Eteuati Sulutolu, patipati mai. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo, Taituave Seiuli Lafaitele Valoaga Taititi Ona. Patipati mai mo le itumalo Salega Muamua, Tilafono David Hunter. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Karene Sofene. Patipati mai. Itumalo Palauli 2, Faolatane Fiu Iona Pao. Palauli 2 lava, tatou faafeiloai, Fiu Faolatane Bonifacio Vasa, patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu. Patipati mai faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai, faafeiloai i le itumalo Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Patipati mai, patipati mai mo sui uma na o le tatou motu tele nei i Salafai. Hei, hei! Vai la nau malosi mai. Sauni le uma sau t-shirt, e le taitai o le tele a le tatou. Lo tatou aiga e, le tatou itumalo Aleipata Itupa i Lalo, o le tatou aiga lena. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. 33 matou faipule ia na totoe ma le 31 o itumalo fou uma e aafia ai ma le tou sui faaolioli. Lona Avatogo. E pei ona matou fai atu, o le paia o aiga o Tapaau fia o Samoa, o lea ua alaala atu. Paia foi o faleupolu o tofiga e fia o le atunuu ua uma ona tofi. Lufilufi, Tuisamau, Leulumoega, Aiga i le Tai, Vaa o Fonoti, aua le tatou faletumua lea ua i i. Puleono i Salafai, o lea ua i i. Lona uiga, e tatau ona matou omai se i outou silasila pe pasia pe i ai se isi e le tau ane ai la outou silasila. A o le paia ma le mamalu lea o fanau uma a le atunuu, aotauina tulaga uma, aoaoga ma mea uma, e i ai tofiga o le lotu, toeaiina, aoao fesoasoani, tiakono toeaina, faifeau. E leai se mea o i ai, ae aafia uma ai ma le au tautua. Maua ai ma le faailoga o le aufaipopo, le au ave pasi ma le au ave loli. Leaga la e ula mai lava le pito la se le iloa e le FAST fai se faigamalo. Ia la sa ou silasila la i ai. E ui ina vaivai ae le vaivai tele. Saunia e le Atua, saunia e le Atua mea faatauvaa e osi ai le taulaga. Matou le faasaumatatao foi i ai. Afai ua popoto tele, ia o feaga e i ai ni poto e 40 tausaga o tu a o lea ua faatu pau. Lea ua afifio mai le paia ma le mamalu o le tatou aiga. O le matou malaga, o lo o matou omai faatasi ma nai o matou taitoalua, nai o matou faletua, nai o matou pele, o aiga, ioe. O latou nei e tua i ai le vaivai o toeaiina. O le mafutaga lea a tina o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Se i tutulai i luga tina faamolemole. Talotalo. Talotalo mai na faifeau, aua le talotalo ia Saleaaumua la i o. Talotalo mai na faifeau. Aua le talotalo ia Paepatele ma le vaega kuoni la i fafo i o e faaletonu kamala. Fea o i ai lou faletua Faatogu? Sau, fia mai. Faafefea na le taia oe i fale, tai oe i fafo, o oe o le tina o le itumalo. Mai se tatou pati, mai, Vatogo, ofio mai luma i. O mai e sau e uu le lima o lau pele ma e ifo lelei le auvalaulia. O le tina lea o le itumalo. Ia na. Onosai, tatou itumalo, onosai le tou o i le sui faalioli. O lea e le i faatinoa tulaga te i ua toe lavea se isi Tulafono. Tou iloa le taimi lenei, ua maai nifo o le Tulafono. So o se tupe e te avea ma mea uma, e le toe tutupu mea na mo le lumanai. Aisea? E le a fai poloketi tou te tua i ai. E le toe faataua ai le tou palota i le ai. E aumai e le Malo mea uma e faatinae ai le itumalo, ae sao lou finagalo, fai lau palota. Aua ne i toe i ai le mea lea, tulou lava e oo mai loa i le taimi lenei, ia, na feoai loa lea o tagata e o i le palota faa-Santa Claus. Feoai ma tagatupe ma mea uma, e le tatau ona toe tupu le mea lena. O le galuega e le faapea e ta le taimi o le palota ona faatoa fai lea o mea ia, e leai. Ua uma aso na, e faatau le palota. Leaga o le mea lena o lea ua feoai ma le isi aualii. Tele le tupe ua ofa, tele tofiga ua ofa. Tatou itumalo, na o la outou tatalo lava ma la outou faamanuia. Ona manuia lea o faiva o Vaotogo lea. O le igoa o le aiga lenei, Faatuatua i le Atua. Anapogi faalua le vaiaso, fono tatalo le isi aso. O le faavae lena lea tou te silasila mai ai, o lea e malolosi lava. Ioe. Lea lava e mau le toovae, agai pea i luma le savaliga, ae mo le lumanai, ia sao ma sagatonu lau tofa, aua ne i toe sese, ina ia manuia oe ma lau fanau ma le tatou nuu mo le lumanai. Ia, faapea lea o se tala Mulipola afio mai, a maea le saunoaga faaiu e faauma atu ai nisi o tulaga o le tatou anavatau ua tatau ona outou silafia, ia ona afio mai loa lea o le tou sui faaolioli. E avatu pea sana upu, ia ona matou toe foi ai lea. Ae usi maia le maimoa ma le faafofoga o le faaiuga lenei o le tatou anavatau. O le upu a le itumalo lea e tuaoi ma le tatou itumalo, ou te tu lava i le too ae maniti tino i pisaga. Tu i le too ae maniti tino i pisaga. Ona aisea? Ua mamalu mai le tala lea, aemaise ai foi le fesilafaiga ma le tatou itumalo Aleipata Itupa i Lalo. Ina ua oo mai lau taavale i luma i o, e maofa le loto. Ua ou faapea ifo, pei lava e faapea le toatele o motu o tagata o feafioai Iesu i lana galuega faamalolo. O ataata ia o taulelei e momoli mai ai le faalototele i le Afioga i le Taitai ma le paia o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le fofoga o le aso, le Afioga ia Faaolotane, o le Palauli 2. O le folafola ava, o le Palauli 2. O tama fanau a le tatou itumalo. A ua ou tulai atu, o au o le Palauli 1. O lona uiga le tatou itumalo, o Palauli lea e fai ma vae ma lima o le aso lenei ma le fesilafaiga a le tatou itumalo. O lea ua fola manino e le Afioga i le Taitai le anofale a le tatou anavatau. Lena foi ua outou taulimaina a tatou pepa o lo o faapine ai ia moemitiga o faamoemoega ma tapenaga a le tatou Vaega Faaupufai. A sao i maau le sa folau, o faatinoga lena o le a faatino. Mai lava i le tuala fanau seia oo i le tuugamau. E leai se isi e galo e maua faamanuiaga mai le tinā ua afuafua lana maitaga. Oo ifo i le fanau, faasolo ifo ina ua aoga, faasolo ifo ina ua faigaluega, faasolo ifo ina ua fai lana pisinisi, pulapula lagoto le soifua, ia ma e faatalitali loa i le valaau mai a le Atua ia te oe. O lona uiga, o laasaga uma a le tagata soifua, ua i ai le tapenaga atoatoa a le tatou Vaega Faaupufai. E sao ai ma moni le tala, e leai se isi e galo. E amanaia tagata uma, mai lava i le pepe meamea, o e o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua, tinā ma tamaitai, aemaise ai foi tama ma tinā matutua. Ma o le anofale atoa lena e taui ai le tatou anavatau, o lea ua fola i le aso. Pei ona faailo e le tatou Taitai, matou Taitai, o le 43 ai lea o itumalo. Atonu ua outou malamalama uma i le tatou anavatau i le tulaga i le aoaogatetele. Ae o nai vaega ou te manao e faailo i le tatou itumalo, e ese le alofa mutimutivale o le Atua, le savaliga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tele luitau ma faafitauli e ae i mauga ifo i vanu. A o le a sa outou silasila mai i le 20 lea na tutumau i le vaa, na tofotofoina le amiotonu, na ofoina mai ai tulaga aemaise ai foi o tupe. O le a la outou silasila? O le alofa le tuaoia lena o le Atua i le 20. O le a le galuega momoli atu a le 20 lea? A lea ua taitai mai ai le 31 o itumalo. O lea ua atoa ai le auvaa, 51 itumalo a Samoa atoa. O lona uiga, o Samoa atoa lea ua alaala atu. So se anavatau e i ai ana aga taualoa. Fai mai ia tumau le talitonuga e faavae i le Atua Samoa, ma ia faatumauina le soifuaga faakerisiano. O le a lau silasila, o le a lau vaai i le tulaga o lo o i ai Samoa i le taimi lenei? Ua fau isi falepuipui. O a ata na? O le ata lena o Samoa e pei e alu i luga lona tamaoaiga ae pei e tifa to i lalo le tulaga o lo o i ai le soifuaga o tagata. Faatumauina le tu ma aganuu mamalu a Samoa. Tulaga ese le tatou atunuu. Leaga a tu, a savali, e i ai ona Tulafono. Le va tapuia ma tagata, o le tu lena ma le aganuu a Samoa e leoleoina i le faaaloalo. Faamamaluina le pule a tagatanuu o Samoa. Faaaloalogia le tamaliiaga o tagatanuu uma ma puipuia a latou aiatatau. O le a le tulaga o outou aiatatau o lo o i ai i le taimi lenei? Le tatou itumalo o Aleipata Itupa i Lalo, se tasi o nuu o lou itumalo, ua faasa ona faatu ai au laupapa faailoilo. Sa tagi uu lava le loto ina ua iloa e nisi o le matou alaalafaga lea sa valaau mai, Mulipola, e leai se isi e faasaina, sau e faatu au laupapa i luma o le matou fale. O lau tuualalo i o matou aiga ia ma matou nuu lea, onosai, aua le sofaina le tofa ma le faautaga a le nuu. E le taua ia laupapa faailoilo, e taua le tou palota mai ia te au. O mea taua e ave i ai le faamuamua o se anavatau, ia tafiesea fualaau faasaina, aisa, marijuana ma isi. Tatou itumalo Aleipata Itupa i Lalo, e le o Samoa lea sa ou vaaia i aso ia. O le a sau vaai i alo ma fanau? O le a sau vaai i alo ma fanau o lo o i totonu o le toomaga mo e puapuagatia? O fea matua? O fea pulega a alii ma faipule? O fea susuga faafeagaiga e sulu i ai alo ma fanau? Paia o le tatou itumalo, o lau matafaioi, o la'u matafaioi, puipui alo ma fanau nei. Tatou tatalo i le Atua ia vave mai se aso e sei ese ai le a'a oona lea, lea e i ai le aisa i totonu o le atunuu. O le a le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia? Tulou lava le Sao Faapito, fai mai e le anoa, fai mai e leai se anoa o au tala ia na fai atu, lau folasaga i luga o le Palemene. Tele o le tatou saofaiga lea i itu lea, ma le saofaiga lea o tina ma tamaitai. Fai mai o tatou o toala fanau, tatou aiga. E 9 masina e te tauaveina ai le tamaitiiti. A o le a le mea lea ua tulai mai? E le o toe faigofie taimi nei tupulaga talavou. O lea ua tapena ai e le tatou Vaega Faaupufai, o le solution lea. O le a le solution? Amata vave. Mai lava le toala fanau e oo lava i le tuugamau. Tali ia, tali ia o faafitauli ia e oo mai. Faamalosia le tafiesea o sauaga mataga mai totonu o aiga uma o Samoa. Ia toe faafoi le nofo fealofani ma le fetausiai o le atunuu e ala i le gagana faaaloalo e fesootai ai. Tatou itumalo Aleipata Itupa i Lalo, o le a sau silasila i luga o le tatou tusi o foliga, tatou social media, ua leai se gagana faaaloalo. Na ola ma soifua ifo ai le tamaitai ma le tama Samoa, ua leai se vatapuia. O ai e toe taumafai e toe tuu i tua ma toe faatuina le tatou gagana faaaloalo? O oe ma au. O le tatou matafaioi tauave faatasi lea. Ia faamalosia le malu o le atunuu ma le auaunaga a le Matagaluega o Leoleo ma Matagaluega o lo o i ai matafaioi o le puipuiga malu o le atunuu. Tulou lava le Matagaluega o Leoleo. A o le a le tulaga lea e i ai? Fai mai e malu, o i e sulu i ai le atunuu. O le a sau silasila i ai? Ua fai lava ma setau i ai. Ua le lagona le mafatia o se tagata e sulu atu ina ia malu i ala o le Tulafono. O vaega ia, ia e ese le taua, matou te toe faamanatu atu. Mo le silafia e le tatou itumalo, a o ou i ai i le Kapeneta, o lea foi e susu atu nisi o e sa Minisita, sa momoli atu lava le tusi a matua, o le atalii lea o Tuuau. O le a le mea o lo o tupu i le taimi lenei? O lea lava e le i maua se tali. Ia, o le taua lea tatou te tatalo faatasi ai, aua e le o le Samoa lea sa tatou ola ma soifua ifo ai. O nei, tapena ai taeao. O taeao, tapena ai le lumanai. I faamaumauga a le Ofisa o Sulufaiga, e i ai le lipoti e tau o le National Public Inquiry. O le tau o le economic cost o le family violence i le tausaga lea 2018, 98 miliona i le 132 miliona. Paia o le tatou itumalo, o le paketi lea a le Matagaluega o Soifua Maloloina, lea ua alu ai le 132 miliona i le tafiesea o le sauaina o tina ma tamaitai aemaise ai o soosesauaga. Fai mai e tusa i le 6 i le 7% o le tamaoaiga o le atunuu. O le lui i le tatou itumalo, e faapefea ona tatou suia le $132 miliona lea e alu i le tau tafiesea o sauaga i tina ma tamaitai ma nisi o tatou tagata, ae liliu ina ia mafai ona fai ai ni tatou atinae, atinae aoga, e aoga mo le tatou itumalo aemaise le atunuu. Ne i umi se faamatalaga, ae i ai ni vaega e ao pea ona fola o nisi o anofale o le tatou anavatau. $1 miliona ua faaagaaga mo le tatou Samoa Family Health, Samoa Cancer Society ia ma le METI. O nisi ia o faalapotopotoga o lo o fesoasoani i le taumafaiga o le soifua maloloina. $1 miliona ua faaagaaga mo le toomaga mo e puapuagatia. $1 miliona mo le fausia o fale apitaga mo e lima vaivai. $1 miliona mo fale tausi matua ma e i ai aafiaga tumau. O lea foi ua faaagaaga, ia atonu e le toe po malae, ia o lo o i ai le tatou mapu i Fagalele o lo o tausia ai e tina ma tama matutua ma e afua mai mauga. Ma mapu i Pulotu i Savaii, ia o le Goshen Trust ia ma le NOLA, o lea ua faaagaaga ai le $1 miliona. O nisi o atinae manuia, ua faaagaaga e le tatou aiga le $300 miliona o tupe teu faafaigaluega mo le faatauina o le tatou vaalele, mo le toe amataina ma faaleleia ana femalagaaiga faava-o-Malo. Toatele ia o tatou e malaga i fafo, ia taugata tele le pasese. O le tatou $50 miliona o tupe teu faafaigaluega e faatau ai vaa lalo i le va o Savaii ma Upolu ma le va o Samoa ma Amerika Samoa. O le $50 miliona lea mo le 5 tausaga o le Paeaiga. $100 miliona mo le faaleleia o faletalimalo tauatiae ma latou anofale. Lona uiga e $20 miliona i le tausaga. Faletalimalo tele o isi vaega ia o lo o maua ai le tamaoaiga tele a le tatou atunuu. E le gata i lea o lo o maua ai avanoa faigaluega e tapue ai foi le tomai ma le agavaa, aemaise ai foi le toe taamilo o le tamaoaiga i totonu o le atunuu ma faatele ai a tatou tupe. $50 miliona mo faatoaga faapisinisi e siitia ai oloa faatau i fafo. E 95% oloa o lo o tatou faamoemoe ai o lo o aumai i atunuu i fafo. Ma o se tasi lena o le tele o tupe alu a le tatou atunuu, ona o lo o tele ina faalagolago i tatou i oloa auina mai fafo. Lona uiga, o le tali lea o le tatou miliona tala po o le tatou atinae o le miliona, taumafai ia tele le tamaoaiga e tatou te toe foi ai i tatou laufanua, o le gataifale, aemaise ai foi o tatou lafumanu. E taua le tatou toe o e lalaga mai vaega uma ia. $50 miliona mo le Faletupe o Atinae, e faatupe ai manaoga o atinae faapitoa i faatoaga ma faigafaiva. $50 miliona agai i le EPC i auaunaga a le eletise e aofia ai Samoa atoa. Ia aemaise ai foi o le tatou $50 miliona o lea lava e faaagaaga mo le faaleleiina o le auaunaga a le suavai, le suavai taumafa, aemaise ai foi le fesoasoani i tatou vai pulea tumaoti. $30 miliona o lo o faaagaaga mo le faaleleia o taaloga. O susuga ia Fiu lea sa folafola ava, ia o le Peresetene lena o le tatou Liki i Samoa. E tutu atu lava ma tele na avatu ana tusi aisi ia te au a o ou tulai mai o Minisita, ia latou tusi aisi, aemaise lava ni malaga. Lona uiga, o lea ua i ai le tatou $30 miliona e faaagaaga mo le faaleleia o tatou taaloga. Ia, manatu ua vela le fala, But o lena ua faapepa uma atu i totonu o le tatou pepa lena. Tatou itumalo Aleipata Itupa i Lalo. E le tino, e le tupu folafolaga lenei pe a le tulai mai Vaotogo lea. Ia, faafetai. Hei, hei. Ave ifo se tamaitiiti e nofonofo i le iga i le palaka ma vaai e tulimamao tiapolo na e o lote le palaka. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai, la outou sui faaolioli. Vaotogo afio mai. Kai lava le tatou aiga. Ua tau fofoga se tala, ua fai si maualuga o le sii lea ua sii ai e le Afioga i le Taitai lenei aso. Ae lou itumalo pele, ia se i ou pai ane lava i le talaga lea. Momoli atu le faafetai, faafetai i lenei aso, faafetai i lau Susuga i le Taitai, momoli foi laau i Fogaa ma sufi i le agalelei o le Atua, aua le manuia o le tatou itumalo, o le Ekalesia, o le nuu, aemaise o le tatou atunuu. Lenei foi aso, ia e momoli foi le faafetai aua le saunoaga matagofie a le Afioga i le Taitai. Ua matauina i lenei aso, matagofie o le sagisagi o le tatou itumalo, ma saposapo le tatou anavatau. O le a le patipati mai le mea lena. Ou te manatu o lea ua uma ona pae ma lalago paia o lenei aso, aua le fofoga o Palauli lea, po o le faautautaga a Fiu. Ona ou faapea lea, e le toe afea e sou leo, aua e le lua ni lauga a se aiga. Lenei la aso, ia lea ua fai si vavevave o le taimi ua fao uma e le Afioga i le Taitai lou taimi. Ia ae o le a taumafai atu se tala. A o le i faia le tala, ou te muamua ona ou fia faatepa le tatou fesaagaiga i le aso. E i ai le ata tifaga o le tamaiti Aleipata Itupa i Lalo, o lona igoa o Robin Hood. Ma o le ata lea, tulou lava susuga i faafeagaiga, na faufau ai se lagona, a o se manatu i lenei aso. Aua o lele lava ua toetoe lava o se aga soo le faamoemoe o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le i i ai lava se itumalo sa momoli se anava i le Afioga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai. O lea la ou te manao leaga o tatou o le matamatagi, tau lava ina tatou tumua i mea ia o mea lelei. Ia ma e faapea la le faiga o le la ua faaleo atu le tatou anava ona tou faataitai mai lea tatou te momoli le Afioga i le Taitai ma le tatou aiga lenei o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona latou momoli faatasi lea ma tatou ia Samoa atoa ma le lalolagi atoa. Ua ready tatou, lea o le a fau le mea. E fai ma action o le mea e le faapea na o le fai. E faapea le faiga. Fast forward All for fast! Ua maua mai. E vai atu e faaleo migoi tatou pei tau faa-Samoa le mea. Ah. Koe faataitaitasi na tatou momoli loa lea i le, ah, le afioga i le Taitai ma le tatou aiga. Fast for all, all for fast. Aua ne i le faia le action o le mea e, ah, iloa ai e le vaega lea e tatau ona, ah, ua ready tatou pe toe alu atu tasi. O le itumalo pele o Aleipata, o outou lea o le a first break ina le mea lea. Ah, ready, ia, fast for all, all for fast. Fai susuga i faafeagaiga, o lea ua vaai atu lea e solomua, ua tautai mua le aso lenei. Ioe. Faafetai, faafetai lava. Ia leaga o lea la atu atu lava, o lea la tatou fai faatasi ma le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. E leai leaga o lea e live le mea e tatau ona manino lelei e silasila le lalolagi. Ia aemaise foi o Samoa e aoao i le Ua ready le tatou Vaega Faaupufai lau Afioga i le Taitai? Ready. Ia vae silasila la i ai le tou. Ia fast for all, all for fast! Woohoo! Oka, matautia, matautia. Oi, faafetai tele. O lea ua fai le tatou mau e momoli mo le atunuu, aemaise foi o le paia o Samoa aoao i so o se tafa o afifio ma papaaao ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ia, a o le a fai le tala aua o lea ua uma si vaega lea. A, manatu o lenei afiafi vaeane le agaga e tumu i le faaaloalo. Ou te fia avea si ou avanoa faatauvaa. Ou te fia talatalanoa i se mea, mea foi e faamaumauina ma mea foi ia ua molimauina, aua e i ai lou talitonuga, e leai se taua o se tala ae leai sona faavae. E i ai lou talitonuga o le mea e ao ona tatou silasila i ai ma tatou faafofoga i ai, o mea e i ai faamaumauga e le gata i pepa faale-Malo, pepa faale-itumalo, o pepa faalenuu, ia ma pepa faaleaiga. Aua o le tala lea o le a ou fai atu, e le o se tala tauinavane ai. O le tala ua i ai le faamaoniga ma o lo o i ai o latou faamaumauga. O nisi o vaega ia e faapea mai ua mativa le atunuu, talofa e. E faapena le saunoaga a le Afioga i le Taitai, fai mai talofa e. Aua o lea ua aeae le atunuu i le manuia. E i ai le lagona, e le o se tala ole le tala lea. 2021, tulai mai le tatou aiga sa tatou galulue uma e faatulai. Mai lea aso, 3 tausaga, 10 masina, $3 miliona i le itumalo. E le o se tupe laitiiti lea seleni pe a fua faalemafaufau. Ia te au ia e pei ona avatu, ou te fia talanoa i le mea e anoa, o lo o i ai faamaumauga ma o lo o molimauina. O le uiga la o lau pei ona fai atu, na ona ou fia piipiiama aua le saunoaga a le Afioga i le Taitai, aua o lea ua manino le tulaga e pei ona i ai. O le $3 miliona lea, e 153 miliona i le 3 tausaga lea. E le se tamai tupe le tupe lea ua faamatuu e le tatou faigamalo mo fea? Mo le tatou atunuu. A lea ua foi le manuia i le atunuu. E le o se mea laitiiti lea tulaga vaeane le faaaloalo. A ou fua faalemafaufau i ai, o tatou ua soifua i le olaga o milionea. I lou mafaufau na o au, e le fai ai. We are the sons and daughters of millionaires at the moment. Aua foi lea ua lufilufi ma faasoa tupe nei. Masalo e oo i atunuu tetele i fafo e le maua nei faamanuiaga ua ao i ai le Afioga i le Taitai, aemaise foi o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ma ou te talitonu ua tulaga ese lea tulaga ua oo i ai le atunuu. mai le fia o tausaga o soifua le tatou atunuu, leai se mea. Leai ma se mea e tasi. O lea ua oo le tatou faasoa i le tele o nei seleni, ia o lea la ua finagalo e i ai le pe a maea le faamoemoe, ia o le lea la aumai le $2 miliona. Aua o lea ua uma ona ou tatalo atu i lautafa o le Afioga i le Taitai, e tatau ona $3 miliona tatou leaga e tele tatou, e 9 nuu. Ae tou te mananao i le $3 miliona. Ia ua a la? Aua e le gata ina manuia outou, manuia ia Ekalesia aua e tetele lenei peleki ma alofa ma tulaga faapena. Ia aemaise lava le lotoifale o aiga ma nuu, afioaga, aemaise o itumalo. Ia ae faapena foi i le tatou atunuu aua o le a tuputupulaia le tamaoaiga ma vaega uma faapena. Ia, masalo leaga o lea ua vave mai le po ae tele ia o faapea le tapenaga na tapena a o vaai atu ua vave mai le taimi o le tamaloa. Ae o le a ou oo i si mea lea se tasi, ia ona ou faasolomuli ai loa lea. E i ai nisi o lou itumalo sa oo mai, ma o le agaga moni lava ia e tagitui le lagona ua tutulu. E mafua i eleele ia na fua nei i tuafanua. Mafua i eleele lea na faoa nei i le motu lea i gatai o Namua. Na oo mai ua ou molimauina le tulaga mafatia o lo o ua i ai le lagona o le tatou itumalo i tulaga e pei ona i ai fuafuaga a nisi o sa taitaia le tatou atunuu. Ma e mai le aso lea, e le i malolo loa au lea sailiiliga o mea research i le taatiaga manino o lo o i ai fuagafanua fou ia ma Tulafono ia ua faoa ai le eleele lea i gatai. O la ua i ai au pepa, ma ou te tautino atu, e toe foi le eleele i o tatou aiga. A maea le tou finagalo filifili le tatou Vaega Faaupufai, le Afioga i le Taitai lea ua molimauina le tala lea. I lalo o Tulafono, e leai se Tulafono e fuaina ai le fanua lea. Lea na fua mai i i lea e tau i gauta i Tiavea. O lalo foi o le Tulafono, o le 1920 na toe faafoi ai le fanua i Aleipata Itupa i Lalo. So, a maea ae le faamoemoe, ia ona tatou tapena loa lea i nisi o vaega. Ae manatu lenei i avanoa na ou maua nei, ia se i ou faapai atu pea leaga o lea e i ai nai ou uso a tauva, aemaise foi o se tasi o mafine. Ia, o le tatalo lava, ia maua pea le agaga o le Alii e faamoemoe i ai le faiga filifiliga a le atunuu. Aua foi ne i avea nei mea o palota o mea o le a, aua e moni lelei le saunoaga a le Afioga i le Taitai, o Atua o le aiga, o Atua o le nuu. Aua foi ne i avea le naunauta po o se isi tulaga faapena, leai e uma lava le polokiki uma. A o tatou ma aiga, e tatou te feagai lava pe afai o tatou faalavelave, aemaise foi o tausiga o aiga. O le mea lea, o lau tatalo, ia manuia tele tou faamoemoe. Si ou uso lea i gatai ma si ou uso lea i gauta, ia ma si ou tuafafine lea i gatai. Faapena le agaga o le sui usufono lenei, leai e le naunau i le i'a e maumau i le upega. E foai e le Atua malama, toe maua foi nisi aso se tele, toe tauva ma toe tauva ma maua ai ni malo se tele. Ia, lau Afioga i le Taitai pe o le a see ea lou vaa. Ia lenei afiafi, tatalo i le Atua, foai le mau, susuga i faafeagaiga aua la outou galuega i le tausiga o le soifua ma le agaga o le tatou itumalo, aemaise foi o le tatou nuu ma aiga. Lou itumalo, ia, e le tele lava se tala, pau lava lena o mea na ou fia oo i ai ona ua vave le taimi, ae pei ona fai atu, tele ia o vaega sa fia oo i ai. Ae ui i lea, e i ai le talitonuga, maea le faamoemoe, ou te tatou te feiloai pea i le isi 5 tausaga o i luma. E le sese le tala lena. Le tatou aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, alofagia e le Atua lau Afioga i le Taitaifono, maua lou malosi, e tele mea ia e agai mai ia te oe alii. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, paia ma le maualuga o le tatou aiga, ia faapena ona oo i ai le faasoa a le Atua i Lona agalelei ma Lona agaalofa. Ae ou te le i solomuli la i lenei afiafi, o alofaaga na, o alofaaga nei. E manatu ua vevela le fala, ua vaai atu e fai lava si tuga o le faiga povi lea na. A o sau tatalo, faamolemole le tatou pese foi lea o le faga taavili, na o sina tasi lava, sauni mai se i ou fai atu se i fai se tala. Ia, o lea o le a to le Afioga i le Taitai o lea ua ofoina e le Afioga i le Taitai. A o le tatalo i lenei aso, le paia ma le maualuga, le mamalu, le aofia o Samoa i Samoa nei, lou itumalo pele, so o se vaega o le tafa o le lalolagi o afifio ma papaaao ai, tulai ane o le tatou pese lea o le a ta, pese o sausaunoaga o lea ua afifio mai le tatou aiga i inei i Aleipata Itupa i Lalo. Ma o le mea lena, po o fea le tafa o i ai, a faafofoga mai si ou tama, talofa e, si ou tama le Afioga i le Tama a Aiga, tulou le Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia, sausaunoa mai o le pese lenei o le a ta, pue ane se live, po o fea o le tafa o le lalolagi lenei o afio ma papaaao ai le paia ma le mamalu, tulai ane, sausaunoa mai i le tatou pese lenei mai o le alofaaga o Aleipata Itupa i Lalo. Fast! E le fanata vele o aote. Pata! Ia filemu Sali langi sota Faitalia Awele kovana Iwe whawhiti E te leiloa ina Whawhiwhanata avili Ae molima Filisi oela I pule ona isa Tulai mai ma le whanau Manatua le agaga E whawhai fotonu Niu i le lapalapa Talafai e Ala mai a Alele i ave Fale fitu e fale alili mai Ea male tusapata Sauafa e soiala Tupulaga famanene E aua le minoi te Ia e te ule tā. Ia, toe mai se tatou patipati tele. Saunoaga matagofie a le tatou sui faaolioli. Ia, ua leva foi ona soifua faatomo ia i le olaga. Town boy. Leva ona feafioai solo le mea o lo o saili ai le sifi i Apia. Ae malo faafetai. Faafetai le toe momoli o moomooga alofa i le tatou tama. Talofa e Tuiatua Tupua Tamasese Efi, afai o e maua mai lenei faasilasilaga, ia faafetai tapuai mai. Tele ina e valaau mai ma e message mai ma e faamanuia mai, aua te popole. Le o matou mai ai nei e taumafai le faamoemoe o Vaotogo. Ua talanoa mai lamutu uma o le tatou itumalo, o tatou lava lea. Le itumalo pele, tatou aiga i nei, Aleipata Itupa i Lalo, o matou moomooga alofa na. Lea ua faaiu le matou tala i lenei aso, se taimi tulai atu Fiu e faauma upu aua le va faafeagai ai ma Saleaaumua. Tainane Faleupolu o Tofiga, afai sa i ai se pati ua sala, ia outou lafo i fogavaa tele. Tasi lava le mea na matou omai i lenei aso, ia tatou laulua fesilafai, tatou feiloai ma tatou faasoa i le aso, ma tatou osi taulaga faatasi laia i le Atua. Lea ua uma ona avatu le matou tatalo, tatou tutu faatasi ma momoli le tatou taulaga i le aso aua le Atua ma Lona finagalo. Afai o le tali e aumai le Atua, tatou talitonu i le tatou maa lea ua lafo i le aso. Tiuga ma faaaloaloga outou susuga i faafeagaiga taulagi, ia mana le upu. La matou uo ma le mama ua lomi ma le vaa ua goto i la outou folafola ma la outou faamanuia. E pei ona ou fai atu, o i nei le atu Aleipata ua tuufaatasi uma ai le aoga manogi faafeagaiga uma o Samoa na matou asa mai ai, lea la matou uo ma le mau lenei. Saili le amiotonu, naunau i le alofa, savavali ma le loto maualalo, tautua Samoa. Manuia le tatou itumalo, manuia tatou uma lava ua faatasi i lenei aso. Maua se soifua laulelei i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Matou tatalo, ia ave lo matou ola ia aoga, a o matou aso o totoe tautua i le Malo o Samoa. Alofa atu, talotalo mai tatou camera ia i tama fanau uma a le tatou itumalo o lo o i fafo, atunuu mamao, o e o lo o faia faiva alofilima ma talotalo ia Samoa atoa la e tapuai mai le taimi lenei. Matou alolofa tele atu, tatou feiloai pea, ae aua ne i galo mai le Western Union, Samoa Money Transfer, ma le MoneyGram, ia ma mea uma na. Toeitiiti lava oo i le taimi tou te le toe lafo mai, ae matou lafo atu. Manuia le afiafi! Hei hei! Oi malo! Ia, fai sina au tala puupuu. Faapea uma lava le kumukumu o le... A o tatou i ai i TV foi ia black and white foi ia screen lea e sau ai ata pii foi ia mai Tutuila. Matamata ai lea i aso ia. E ai la tama pii na o Snooker, Hulk Hogan, Peter Maivia, a tatou tama nai aso ia. Tele lava la ina matamata ai ma maimoa ai ia toeaiina ia ua matua foi le soifua. O Snooker la, e maupaolo mai nei i Samoa, ioe. O Snooker la e maupaolo mai mai le tamaitai Savaii, tala moni lava. Sau loa lea o le tafaoga Snooker i nei i Samoa, ia, faatoa vaai lava la lea o le afioaga lea i Savaii i le tagata e suafa ia Snooker. A o Snooker la, ia, e tagata foi lele e tino fefete. Oo loa i le afiafi, ua iloa la e le nuu, o le afiafi la lea e fai ai faaaliga a Snooker. Sau loa lea o le isi toeaina piki mai le isi ana toeaina mai, ai, uso, sau ta o, o nei lea e fai ai faaaliga a Nuka. Ioe, ia ua le Snooker la, a ua Nuka la o taua e toeaiina. E taunuu mai loa le toalua lea, ae tau faaipaki loa la ma tagata, pei lava la o le tatou paki lea na sau nei. O le faaaliga o le aso ai, o le a susu mai ia Snooker e sii le loli. Fai atu lou alii, tele le loli. O le loli, e i ai le uta sima, na ona savali mai lava faatino au Snooker, tu i tua, na o le alu ane lava i lalo, meme uma i luga pau o le, oia, faiga nuka alii. E le se tamai nuka le nuka lea. A. Ia, o atu la le aualii, e 5 popo ia i le laulau. Fai mai loa ma le kalale, o le tatou faliga lona lua, o le a tatae e nuka popo i lona ulu. A. Nuka! Nuka! Tau faipati la nei a tagata. Ia, sau loa le isi nuka ua faatinoau faapea, a, ua sau faapea. O foi tama pii leaga e fai mamaso, a. Na ona tago lava o si nuka le popo, tui i pito lea, pisi le popo, pak, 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 pak. Tago si nuka i le isi pito, tui le popo, a, pak, pak. O le mea la ua tupu, o le a tui loa la le muaulu o si nuka. Tago loa si nuka i le popo, tui loa le muaulu. Vaai atu ua lulu le ulu o si nuka, a ua kafe uma ma le popo. La la e nofo mai tua lau toeaina lea, fai mai, ua alaga mai loa, mai nuka, faifai malie. Hei, hei! Ia, masalo ua oo i le faaiuga o le tatou polokalama. Ia, masalo foi ua amata ona mou atu le la i lona nofoaga. Ia, a o lenei vaega o le afiafi, ia, paepae faapea ia Saleaaumua ma le tatou itumalo, ia, o le avanoa lenei o le tatou itumalo. Faaoletane. Ia, lou fofoga lafo. E tala i le itumalo lenei. Ia lava. Tala i le itumalo lenei e to'a i le ava sinasina tafega le mulivai o Vaisuli, aemaise o Lotopue. Ia lava. Pei o tala faa-Aleipata. Fai mai le tamaloa, se a tou te fepulepuleai ai lou atalii? E pule lava au. Pe ave i Tiavea le aiga tina, pe tuu i Samusu i lona aiga tama. Ia lava. O le tama lena na ee i ai papa. Fagasoaia, sao aualuma. Ie. Suea se siapo, auā tafua ma fuataga. Faaolataga, Ia, lou fofoga. E le iloa e Samoa Samusu. Malie lava. A o le malaefono o alafaalava lea ou te tausi, Kai. Na faalavalava mai ai le Tuiatua se i momoli mai malo. Ia lava. O le laoa i falepule o lo o tausi foi e alaalatai ai le tofa i le matua ia Moa, na fai ai ko pule ai le itumalo. Ia. Ko pule ai le itumalo na maua ai le tane o le itu, le alii o le itu. Ia lava. Afai foi ou te talanoa atu i Falelatai ma Matamata Nonofo, Ia lava. Leaga na matamata nonofo ai Samoa, o faufau auupega o le sailigamalo. Malie lava. Afai foi ou te faitau i Salafai, aiga e tolu, Sa Tupua, Sa Malietoa, ou te tau atu Samoa, e matua le Tuiatua. Ia lava. Na tuufesilisili Tumua, o ai le tama lea o le a tatou faafeagai? Ia lava. Lea na saesae laufai ai. O lo o silisili le itumalo. Ia lava. O ai Vaotonu? O ai Vaotonu? Fai mai le tala a le Asiolagi ia ma Kaafa Iosefo, a o alii sili a Kaafa Iosefo. Kaafa, o lou atalii lea o Vaotogu. Avatu e nofo i faleolo e feagai ma tano o le tao e tasi o Atua. O lea ua sii lona aao e fia tautua le itumalo Aleipata Itupa i Lalo, o le tama o le eleele. E le tuua faapoevaga le tatou mafutaga. Ua alofa atu. Na matou faapea lea, se o aso o upu. A o le faigata, a e lauga nei e lauga le Savaii i lau lauga. O le vai tuliaitu lena. Matou faapea lea o le a matou taumafai atu. Pe soo lou titi pe au lou pale, tafale i le fale o le Atua. Le afio mai o le Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Vaega Faaupufai i ona tulaga faalupe, lea o le a taumafai atu le afioaga o Tago ma Aiga, le matua o Amoa ma le mamalu o Nofovaiga i le Faleatua, a o se tapuaiga a le itumalo i ona tulaga faalupe. Afio a lea o Tuiatua Faanofonofo, afio Alalamalae, Tagi o le Itu ma le Alii o le Itu, Pule na tai e Lovi ma Malaefono, Saleaaumua ma le nofo i le Falelua, maluga o le itumalo. Faapea laia, o le a taumafai atu, o le faaaloalo lea, o le faatamalii aua le Vaega Faaupufai. Ia, faamasausau ia, tai le faaaloalo. Aga masani, Vailolo ma le ufi laulau, suiga. Ke atu lea mo sa. O le sua talisua, o le magu palagi. Faafetai. O lou gaufikai lea. Tofa le Vaega Faaupufai. Fauletaga, Ia. O le tofa lea o le Vaega Faaupufai. Faafetai. Faafetai le faaaloalo, faafetai lou agalelei. Ia, faafetai foi lou silasila i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai. Ua tapenaina foi lo outou faaoso e 52 pusa apa pisupo. Faafetai. Ia, Faafetai le maau. E tatau le faaaloalo i e tatau i ai le faaaloalo. Malie lava. Na e afio mai le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Laauli a le Malietoa, le tofa lea o lana Afioga. Faafetai. Koga o le titi o Pafuki ua tatala, faigata le afio mai o lana Afioga. Faafetai. Faafetai le ie i le soona tatalaina, lou silasila i le Afioga i le Taitaifono. E momoli atu i le $1000. Faafetai. Se lango kia ku'uga ia. Na afio mai le Afioga i le Fofoga Fetalai, o lona tofa lea, Papalii. Faafetai. Momoli atu lona tofa e Lagiteutusi, $300. Faafetai, faafetai le agalelei i le Afioga i le Fofoga Fetalai, Afioga i le Palikeli. Le Afioga i le Sui Taitaifono, le Afioga Toelupe, o lou tofa lea. Momoli atu foi e Lagiteutusi, $300. Faafetai. Ia, o le Sui Taitaifono, Leoka Laki Lamositele, le tofa lea o lana Afioga. E momoli atu foi e Lagiteutusi, $300. Faafetai. Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, tofa lea. O le ie. Momoli atu foi lana teutusi e $300. Le teuoa a le Ia ua tapenaina lana teutusi. O le tofa lea. Momoli atu e lana teutusi se $300. Faafetai. Afioga i le Aao Tusitusi o le Vaega Faaupufai, ua tapenaina lana teutusi, $300. Fiu. Ia, Aumua. Leaga o ananafi o le aso tama. Malie lava. Ua ae foi se manatu. E maua taeao ae le toe maua le aso lenei. Ia, malie. O lo o taumafai atu se meaalofa mo sui faaolioli uma o le Vaega Faaupufai. Ae lelei lou lau maia. Faasolo uma mai faamolemole ma le agaga faaaloalo o le ta galuega e fai faatasi. Ia, faafetai. Ia, o le Afioga ia Magele, sui faaolioli Faasaleleaga Nu.2. Ia, ua alu atu lana teutusi e $200. Afioga ia Masinalupe. E $200 foi lana teutusi. Ai lea ku. Ia, le Afioga ia Agaseata. Ia, le Afioga ia Asiata, momoli atu foi lana teutusi. Le Afioga ia Foisala. Penā foi, 200. O meaalofa lava laga ou te vaai atu tou te le i tofafa i nai tinā. Le Afioga ia Fesola. Ia, e $200 foi. Le Afioga ia Samaina. Ia. Le Afioga ia Moefauouo. Moefauouo, 200 foi. Aua e utuina ai penisini o outou sa. Faafetai, faafetai le agalelei. Faafetai mo le sautia i le vasa o le Vaega Faaupufai. Fui Mapoao. Ia, Fui Mapoao, alu atu foi lana teutusi. Afioga ia Aiono. Aiono. Afioga ia Asiata. Asiata. Afioga ia Pauga. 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 Tuimaseve. Afamasaga. Ia pe ikiiki a. Malie lava. E ikiiki a le legamea. Faafetai, faafetai lava. Pau ae oo i le pea. Agalelei. Muaau Faalele. Muaau Faalele, momoli atu foi lana teutusi. Le Afioga ia Anapu. Anapu. Le Afioga ia Paloa. O i ai? Afioga ia Amituanai. Amituanai. Le Afioga ia Tupai. Kaufua foi. Afioga ia Aiolupo. Fetalaiga ia Fiu. Fiu. Le Afioga ia Leilua. Ia, fetalaiga ia Fata. Leaga e silisili lava po o fea na utuvai ai le Vaega Faaupufai. Faafetai, ia, sao lelei. Le afioaga o Tago ma Aiga, a o le itumalo foi o le Tuiatua faanofonofo ia Tafua. Ia, Sua. Sua. Sua Ia, Afioga ia Tupua. Tupua. Ia, Leatigaga. Ia. Ia, o Tautiave. Ia. O toe taufua le toe vane o mua. Ia, faafetai. Ia. Sala Paulo. Sala Paulo. E se isi o tatou vaega i te ua misi atu. Ua i ai Faaolotagi. Ia, o Nonu. Faaolotagi o le afio mai Nonu po o... Ia, le i Nonu, ia ma Tamaleta. Tamaleta. Ia ae le galo foi lau faautautaga. Ia, faamalulu au mua. Ia. Ia, o toe o le fetalaiga ia Saleaula. Ia. Oi, ia. Lea ua i ai, faafetai. Ua i ai. Ia, faafetai, faafetai au mua. Ia, masalo Ia, koe o lea lau... ua i ai. Ia, lea ua alu atu lou pasese. Oi, ia, aua le popole. Faafetai, faafetai le agalelei. Faaolotagi. Ia, o aso lava faapenei e fia tagata iloa ai le tagata. Malie lava. E le o tuuaunoaina e le tiga o le faipule nei, tiga o lo o afifio mai. Ua taaofai atu i latou i le latou meaalofa lea. Oi, o le, ia. Le afioga i le faletua o le Taitaifono. Ia la, faafetai. E $200. Agalelei, Peresetene o le Mafutaga Tina. Ia, le a faasolo atu foi lava, o lea lava e sua le laulau. Ioe, pe lau mai ia oe ia, leaga o le a tatou fai mea faapito ea i na o le tatou itupa. Ia, a o le itupa lea e au le lakoina i lau. Ia, e lau mai ia. Ia. Tiga faamolemole. Tili. Ia, o Fati. Lisi. Faletua ia Lisi. Faletua ia Silafaga. Ioe. Ia, o le faletua o Paolo. Ia faitau ane ai lava nai tiga e amanaia tele e le afioaga nei. O le faletua o Rosita. Ia, o le faletua o Laura. O le faletua o Aufia, faamalulu atu lava au mua. Ia, le afaina. Ia, leaga o nai tina e tele ina ou le iloa o latou suafa i te i ua sese atu Nancy ae le o i se Nancy. Ua i ai. Ia, ma le tamaitai o Matamata Nonofo. Ia. Faletua ia Matamata Nonofo. Ia, faletua ia Elena. Ia, o le faletua ia Cessna. Faletua o... Ia, faletua o Toafa o Alii. Ia. Ioe. Ia, o le faletua ia Moelani. Ia, faafetai Aumua. Ia, Faafetai le faaaloalo. Afai ua faasopolia le tatou Vaega Faaupufai, Malie lava. Faafetai i le Alii. Faafetai. Fiu, Ia. E i ai se taimi tatou toe feiloai leaga o aso faapenei. Malie lava. E, o lea foi e folifoli mai le itumalo e tau, o le tagata ma lona aiga. Ia. O le tagata ma lona faasinomaga. E i ai i latou e aumau i inei, ia e tau o latou gafa i ai. Ae lelei, o lea o le a faasolosolo mai latou, ia po o ai lava o le a tolaulauina lava e i latou, po o ai o le a... Ia ona tatou toe feiloai lea faauma mataupu ma le agaga faaaloalo. Ia, e tagaloa tusi lava Aumua ma le paia o le tatou itumalo i lenei aso. Fiu, ua lava na upu la po. Moi lava. O le meaalofa lea Vaokogo Makailiili mo Vaokogo lea Rodney. Ia, Tamasese, $500. Faafetai. Ia, leaga na e see tolu mai outou na i Palauli le Falefa, Palauli 2. Mo fai atu e o le alu le toatasi ae nonofo isi tou te fai soo le usitai. Malie Le lava. afioga a Leokalaki, ia, le meaalofa na Fiu lenei mo oe. Faafetai. Ia, lau afioga Mulipola Agalosa, ia, leaga na oe lava le teine lea e sau i o Palauli 1. Malie lava. 200 na ma oe. Ia, Ponifasio, Ponifasio. Ia na. Ia, Fiu lea Faaolatage Ponifasio. Ia, lau meaalofa lea $200. Kai. Ia, Faaolatage Fiuioga, Ia. $200 le mo oe. Meaalofa la e avatu i le toeaina lea e tu atu e matua ia outou. Ia. Faafetai Fiu. O le meaalofa lea mo Vaokogo Rodney, ia, le i, $500 lea Silafai mo ia. Kai. Faafetai, tuu atu le avanoa. Kou a. O le meaalofa lenei mai tama fanau a le afioaga o Saleaaumua mai Amerika. O lea o le a faaoo atu. O le meaalofa lenei mo le Afioga i le Taitaifono, o le Palemia lena o Samoa 2025 e tau i le 2030. Ia lea ua i ai le $500. O le Afioga lenei i le Fofoga Fetalai, o le 2025 e tau i le 2030, e $500. O le meaalofa lenei mo le Vaega Faaupufai, ia e lelei ona faafofoga mai i suafa ia e aumai ai. O le meaalofa mai ia Aiga Tuifanatu Samusu ma alo o Siniva Tuifanatu Poloa mai Amerika. Tonumaipea Mautofu Tuao, Taitai Mautofu Mafoe, Keke Aulai Sulu, Filoi Soli. Ia, o le latou meaalofa lea mo le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E $1,000. Ia, o le meaalofa lenei mai tama fanau a le nuu nei o Saleaaumua o lo o i Amerika mo le tatou sui faaolioli. Ia, o le tofi o le Minisita lea a le matou mo le 2025. Ia, e talosaga atu i lau Afioga Laaulialemalietoa, tuu ifo se Minisita i lo matou sui faamolemole. E $1,000 mo le matou sui. O le isi nei meaalofa mai le Faauluuluga o le Aiga Salevalasi le Afioga ia Tuitoga Matoe, ia, mo le sui faaolioli o le Afioga ia Afamasaga Mati Leona Masoe, ia, lea ua tea atu le $500. O le meaalofa lenei a le fetalaiga ia Salue Siaunua. E 400 uma. Ia, o le meaalofa lenei mai le fetalaiga ia Salue le Taua Siaunua Vili ma le fetalaiga ia Fiu Tumua, ia, mo sui o Palauli. Mo lua le afioga ia Fiu ma Fiu, ia, e $500 le lua lafo lea mai lo outou aiga ia Aleipata nei. Faafetai lava. Faafetai le agalelei. O le meaalofa lenei ma faauouo Julie Akui Lufilufi e mai ia Mina Tafaovale Saleaaumua, ia lea ua i ai le $300. O le meaalofa lenei mo le afioga ia Teleiai Ausage Falelatai ma Samatau mai ia Lauvao Samoa i Saleaaumua, $300. Ia ma le ava ma le faaaloalo tele, manuia lenei aso. O lea ua uma ona fetalai aumua i paia o le aso, aua e lelea lava le suasami i le savili e taape i mauga e le auese i sa ma faiga. Fiu, o faatalatala se mata e emo o lea o le a ou tamoe atu i ai. Ae seu mai le mata ae vave e pei o le anavatau a Magele ma Faasaleleaga. E i ai le talitonuga i aso faapenei, o Samoa e eva i paia e tiu i mamalu. E eva foi i mamalu ae fesilafai i gafa ma aiga. O le ala lea o lou tulai. Ae i ai le mea ou te fia talanoa i lau faautautaga Fiu. O Malaela o le isi nuu o le itumalo lenei o Aleipata Itupa i Lalo. E afio ai le afioga ia Lesamatauanuu ma lua Manuvae, afifio ai le paia ia Alalamalae, Pola Puepuesiu ma le Afolau ma Saleaaumua. Se isi taimi e te afio mai ai i au malaga faa-Minisita i le faaiuga o le tausaga lenei o le Minisita o Galuega Tetele a le Malo, ia e manatua Malaela. Ae faapea se faamatalaga, lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga i le Laauli o le Malietoa, e le faagaloina Afia i si ona vao. Matou te le tata foi i tua o taputoa lai o Puava. Le afio mai le faletua ia Tupea. E le faagaloina o Malaela, o le alii o Malaela, o le sa Matauanuu Kelefoni Retzlaff. O le tupu lena o Malaela e faasino i ai upu o le afioaga o Malaela. E le faagaloina le mafutaga a le malusiga ma le afioga ia Tuliau Lima. Ia, e le toe tau talatalaina lea vaega. A liliu foi i atunuu mamao lau afioga i le Laauli o le Malietoa, ia, na e te silafia Lucy Fraser Teo, o lou tama. O lona uiga, o oe o le Malaela uliuli. O le ala lea o lou tulai atu e faaleo se meaalofa ua maau ai le afioga i le Sao, le afioga ia Lesamatauanuu mo lau afioga ma le faletua, e $1,000. O le nuu nei o Malaela, e le faapito augafa ia Tasi. O lea foi matou te tapena mo meaalofa e ave i isi upufai, a ua uma ona faatonuina ona tatanuu, palota ma le poto, palota ma le atamai. O Malaela e faatusa ia Peteleema, o Peteleema na faagau ai le Faaola, a o le ekisi a Malaela e tu ai le sui o Aleipata Itupa i Lalo, mo le silafia o le tatou itumalo. O le meaalofa lea mo le Vaega Faaupufai e $500. O lea e matau atu, o lo o afio mai i le ulafala lafo a Tapaau ma Aiga i Salafai, le Falefia ma le Fale Salafai, lau fetalaiga Leatigaga, lau Afioga Matafai, o lea e afifio atu i Suli o Sili, le afio o le Afioga ia Sili Malae o le La Veli, ia, o lea ua latou maau i ai, Suli o Sili Pisa ma Maulu, aua lau Afioga manuia ou faamoemoega. E $500. Tagaloa tele, pasi poloa, ae au tilotilo mai lou lagu, ona e iloa lea o le tagata lea o lou aiga. O lea ua maau fofoga alii upu, ma utu afafine o Uagita, o Viva o Maliga, ma lou uso o James, e agai nei ana soifua mai Waioma, e te silasila mai ao alala atu. Faapea lea o le meaalofa lea ua maau ai lou aiga le fanau a Leata Purcell, e $1,000 mo lau afioga Tagaloa Tele Pasi Poloa. Keleai Christian Lausage, o le mea lea ua ou taulimaina le meaalofa o alo ma fanau a Kalapa Tagu ma Tatofi i le alalafaga o Satitoa e fai meaalofa atu ai i lau afioga manuia faamoemoega. Lau afioga le Laauli o le Malietoa, lau afioga i le Taitaifono ma le mamalu o lo outou auvaa, o gataifale o le alafaalava ma le agapapa, na tuta ai le vaa o Malo. Omai e folau le vaa lea. A tou folau le vaa lea o le vaa o Malo, e taunuu tou faamoemoega. Ia utu le lagi, e sasaa mai ai le tofa e manuia ai le Vaega Faaupufai. Alofagia faamoemoega. Ia, o Mauia Viliamu, Ia, o le fanau lea a le Aiga Sa Mase mo le mamalu o le tatou Vaega Faaupufai, ia o lena ua i totonu o le teutusi. Fiu, faafetai tele mo lou avanoa, manuia faamoemoega o le tatou Vaega Faaupufai. Soifua ma ia manuia. Malo, faafetai. Ou te manatu ou te le toe silia le siligigata, pe ou te toe taia foi le laau o le atunuu. Ae ou te muai faatulou le afifio a Tama Sau o le Lagi, susuga i faafeagaiga, ae tainane foi le susuga i le Taitaifono, ia faapea le ia feoi o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae se i faafaigofie se matou faamatalaga Fiu, leaga o lea ua api le uli, manatu foi ua afu lea le Tuilefu ma le Tuiefu, ua alu le aso faaaugase le tatou Vaega Faaupufai. Ona faapea lea o se lagona Fiu, tau lava ina ou faailo lou tulaga, ae le gata i lea o le leo o lo o taualaga atu i le taimi lenei. Lau susuga i le Laauli o le Malietoa, po o lau susuga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai, e le galo i ola le alofa, e manatua foi ia Afia i si ona vao. O nai ou tuaa sa fai le latou mafutaga ma le afioga ia Leasi Logovii, sa outou tausi faapelepele ia te ia, o lea ua tuua le Malo. Ae tasi lava si ona afafine pele, o si o matou tina lea e alaala mai i i, lea ua maliu mai ma susu mai, tapuaia ou alofaiva i lenei aso. E le gata i lea, o le lua mafutaga ma Leasi Vitale o lo o aumau i Niu Sila, o lo o po le fala ma ula o le mulila, tapuaia ou alofaiva aua le faamoemoe o le faiga palota i lenei tausaga. Ia ona faapea lea o se faamatalaga Fiu, o lea o le a taumafai atu ia le tina lea ia Sea ma le fanau, ia aua le faamoemoe o le susuga i le Laauli o le Malietoa. O le faatamalii lea. Kai. Ia, ua i ai ma le amosa. O le sua talisua, ua i ai le manupapalagi, lea ua i tua nei. Kai. Kai lau silasila i le afioga i le Taitaifono. Fukai i le ie o le Malo. Ia lua se matou leo. O le tofa lea i le Laauli o le Malietoa. Malie lava. Faafetai. Momoli atu le seleni faatauvaa le 500. Faafetai le agalelei. Laauli o le Malietoa, o le tatalo o le tiga lea aemaise foi ia lou uso Leasi Vitale, ia to ni manu, ia faapena ona faamanuia le Atua i le faamoemoe. Ia, o matou upu ua uma, se i ou liliu ifo lava Fiu, leaga o lea ou te vaai atu, o lea e alaala mai si ou atalii lea mai Sili, le fetalaiga ia Fiu Faaolatage Pogi Fasio, Pogi Fasio, Papalii lea tautala ia po o Leala foi o lou tama. O le a se seleni faatauvaa, tau ai ina faitau ane ai mu ma vea, ia, o lenei lou tama. A o le tatalo, a o le tatalo Fiu, o lea ua i ai le taaloga foi ia le Toa Samoa i Niu Sila, na o le 2 lava ticket ou te manao ai, pau lava lena le augani. Ia, o le faamoemoe ia faapena ona sao ma uli. A e tulai mai Fiu, ia, o tatou lena. Afai foi e leai, viia le Alii. Ia, tatalo i le Atua e faapena ona faafualoa ia lou soifua aua le tautuaina o le Ekalesia aemaise le itumalo. Ia, faaka'i lea ma se matou faamatalaga, pass all the best and God bless you all the candidates. Soifua ma ia Malo manuia. Le faauta, malo le vagaga fetalai. Ia, e fai lava ma i ai suiga o le mea. A uma uma lea o ka maloa, ia, leo fifine aku pe leo kenikiki aku. Ia, aua le popole. Ia, sausaunoa. Ia, atonu ua vela le fala, ua alu ifo foi le fetu o tamaloa. Ae ao lava ona ou faailo lupe o foaga e uiga foi i le tulai atu a lou nei tagata. Ia, ou te manatua i lou loto le tala ia Feepo ma lona atalii o Ationie a o alofaiva i le faiva o le aigofie. Malie. Ona o le eleele tonu lava lea o toe aso nai Moamoa, o lea e alaala mai ai si o matou tamā. Ma o le piitaga foi lena o lenei tagata, ona o le vai lea i luma o le maota o Leotele i Falefa, o le vai o Moamoa. Lea sa tau ai le taua a le Ationie ma iu ai na manumalo ma patisaoto ai loa le Feepo ina ua malo si ona atalii. Ia, atonu o le a matou faia le faiva o le Feepo, o le a matou tapuai, ae e alo i ou faiva a malo. O le taimi lava e ae ai le faiva, ona matou faapea lea, i se aso o lenei masina, ona o matou faapea lea, atu e, o le a pati taoto le Feepo i ona laueleele o i ai. Ae ao ona ou faapea atu, Mulipola alo i tafua Mulipola, ia finagalo malie. O le uso moni o si o matou tamā, ia atu i ai le i tekena. E ui ina fai i lagi le folauga si o matou tamā, ae matou te osiosi aiga pea. Matou te manatu pea e maualuga la matou vaai o oe o si o matou tamā o lo o i ai i le taimi nei. Ae tau ai, ina i ai se meaalofa faatauvaa a Kalameli tu i ai le ite numia kena ma le fanau i Amile mo lau afioga le Sui Fofoga Fetalai ma le faletua e $500 tālā. Faafetai. Ia. Foi mai so matou leo. Agalelei. Tau ia ia i ai pea le agaga o le Atua i totonu o si o tatou faaupufai, Faigamalo Faaupufai. Ia faavae i le Atua mea uma, ia faaiu i le Atua, ia manumalo faale-Atua. Soifua ma ia manuia. Faafetai. Ia, malo faafetai lenei vaega o le afiafi. Faafetai Fiu ma Fiu. Ia. Lau lua galuega fai o lenei aso. Ma po o le a ua to'a manino le nuanua i luga o ao ona ua atoa lelei ona lagi. Faapena foi lau lua galuega fai i lenei afiafi. Tatou mafutaga ma le feiloaiga. O le a le tuumamaoa sa matou tala. Ia. Alofa atu. Ua leva ona faaogagase ia susuga i le Taitaifono ma le paia o le tatou Vaega Faaupufai. Faapea lea o le matou tala, Fiu. Ia. Ponifasio. Vagana. Fiu Ponifasio, o oi nei, o Fiu lea tautala atu. O le atalii o Fiu Mafuti, o lea e i ai ia alo ma fanau. Ia, lau fetalaiga Tulafalelei. Suli mai ai ia toeaina Mafuti ia Fiu, Fiu Tuipala, ia, o le agaga lena. Ia, faapea lea o le matou tala, e faigata leaga o le tagata ma lona aiga. O lea ua liu mai ma tala mai aao o le faaaloalo. Faafetai. Mo lau susuga. Ia lava. Ia, Fiu Pao. Ia, e faapena foi ona momoli atu le teutusi lea ia fai ma meaalofa. Faafetai. Faafetai lau fetalaiga. Fiu ma lona aiga i nei Samusu. Malu o Vailoa. Ia, e le mafai lava ona itiiti le vaai ma le tilotilo foi i le sui tauva o lenei afioaga, le afioaga o Tago ma Aiga, matua o Amoa ma le nofo a ituaiga i le Faleatua. Ia, o lea o le a momoli atu le meaalofa faatauva lea, e ui ina itiiti, ia ae tau lava ina kalamasege ai, ia ua manatu atu i le sui o lenei itumalo ma lenei nuu. Ia o le tala lea, agalelei le Atua i le faamoemoega o le Vaega Faaupufai, ia to ni manu aua le faamoemoe o le tatou Malo. Manuia lenei afiafi. Malie lava. O Sao Ezra lenei, Fua o Finautoma. Ia. O le ala o le tulai atu, e fia molimoli atu se meaalofa i si ou tama ia Masiga Lupe, Makesi Masiga Lupe, Kameki o le Tuagifo, meaalofa mo i matou ma le fanau. Faafetai lava. Ai. Ia, Aumua, ia, faauma maia le. Ioe. Lau fetalai. E sao lava. Tele atu aa o le tagata i lo aa o le laau. Malie lava. Ia, Fiu, o le meaalofa lea ou te taulimaina e tauala mai i le aiga Sa Luamanuvae, Schwenkie ma le aiga i Malaela. E a tauala i le Vaega Faaupufai ona o lea e auala atu le afioga ia Seumulifasi Koma. E $1,000. Kai le agalelei i le afioga i le Tiakono Toeaina. Ke iloa ua tatou toai i le siui. Malie lava. Fiu. Ia. Ou te le talanoa i kenge na fago i le taimasa. Ia, lau faafofogaaga. Ae ou te talanoa i le mavaega. Malie lava. Sau e alu ma lou faasisiga lea. O le mea e toa ai le auau, o lou aiga lena. Aua, aua ne i afe se atua o le ala. Faafetai. Ae folau i lagima. O aga na o le afiafi lenei. Ia lava. Ua tatou toai i le siui. Momoli le agaga faafetai. Malie. Le Atua i le laolao lelei, le malosi. Fai ai ona tatou fesilafai. Ia lava. Silamio fetalaiga ia Saleaaumua ae matamata nofo Falelatai. Oi lava. Pei lava ona ou taua i le taimi ua sola. E mata foi e fia vaai le sa o Faamatuaina. Moi lava. Taliga e fia logo le mauga i Salafai. O aga na ua aga ai le itumalo. Puepue maua. Tatala le tofa ma le avei le saunoaga a le taitai, fofola le anavatau. Aumaia laia. Ia lava. Aumaia laia. Tatou faamoemoe i le Atua e galue Lona Agaga Paia i le itumalo, totofi mai ni taitai e taitaia Samoa. Malie lava. Ia, na matou faapea lea, alofa atu. O le faaifoga lea o lau vagaga fetalai. Ua uma foi a matou upu. Faafetai Aumua. E $500. Faafetai. Ia, ua faamalo fetalai Aumua. Masalo lava ua fai lava lou fofoga ma fofoga taumomoli o paia o le itumalo. Ia, faautautaga. E i ai le manatu o lea ua mapu le too o le tautai o le namu. Aua lea sa e alusua le tai sua ma le tai o alo. Sa ou le nonoi lava seia afu lau faautagaga, leaga e faigata o le tatou mafutaga. Ia lava. E ai lea o le lagona, ia e moni lau faautagaga. Ua tele atu aa o le tagata i lo aa o le laau, tulou. Lea ua silasila atu le Afioga i le Taitaifono, ia, ma le paia o le Vaega Faaupufai, ua moni lava le upu a le atunuu, ua itiiti mea na faalogo i ai i mea ua vaaia i le aso. Faautautaga. O lea lava sa e faalele ae matamata nonofo ma tapuai le Afioga i le Taitaifono, ae le gata i lea o le mamalu o le Vaega Faaupufai. Ia lava. Aumua, Ia. E le tau faafuluina le pasina. Ia lava. O le niusina foi e le tau faafofogaina. Ua e masani i au teuga faatupu ma au teuga faatamalii, leaga e faigata o oe o le tupu. Faafetai au faaaloaloga, o lea ua silamio, o lea ua e faasua, ma o lea ua e maamaau. Ua malie le fagailau, ua malie le papa o le faatolotologatama, ua malie le fagailau. O upu ua e masani ai le va feloaiga o faleupolu, e talatalafulu lava, leaga e faigata, leaga e faigata o Samoa o le fue lavelave. Faapea lea o mua so matou tala. E masani lava le aufailauga faapea, o upu a Iesu i lana talaiga i ona ausoo, a outou o atu ae agalelei ia te outou, ia faamanuia. Faafetai. Ua avea ai lou leo e fai ma fofoga o le susuga i le Taitaifono faapea le paia o le Vaega Faaupufai. Ua matauina sa outou saili lava i le sami, sa outou saili i tuavao, sa outou saili i sisifo ma sasae. Ia lava. Aua le Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai. Faapea lea, o le Atua e pulepule tetele, o le Atua e i ai Lana sosia, o le Atua o faamanuiaga, ia faamanuia outou maota, o laoa, o tuapa, o mea ua faagaogaoina e le paia o le itumalo, ona o le tatou mafutaga, ia taui faatuaselau e le Atua. Ia i ai manuia totonu o le tatou itumalo, ae le gata i lea o paia o le aufaigaluega a le Atua. Faafetai. Faapea lea aumua se tala, leaga o lea o le a tatou tuli ia Lavapupuu, leaga ua alofa foi ua sau le fetu a le tamaloa. Faapea lea, o le faaaloalo i le faaaloalo. O lea ua mamaau le Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai aua lo tatou laulua fesilafai. Faatamalii o le tatou itumalo e $1,000. Faafetai. Tofa le tatou itumalo, $1,000. O le meaalofa mo le tatou itumalo, $3,000. $5,000. Tusi lea o le a tuu atu i ou aao aua le tatou itumalo. E i ai nai meaalofa ia o valevale alofa foi mo nisi o tatou fanau, alo ma fanau, ia aua nisi o le tatou mafutaga. Meaalofa mai le Afioga ia Fiu Vili Chang ma le fanau mai Sini Ausetalia mo le Vaega Faaupufai, $500. Meaalofa mo le Afioga Vaiavaitogo Ronnie Chang Tamasese mai ia Fiu Vili Chang ma le fanau Sini Ausetalia, $500. Aumua. Ia. Ou te iloaga lea foi ua liliva lou foe i lo outou fia pai mai. Ae i ai le lagona, pei lava ona ou fai atu, o lea ua uma ona e faamatafi lo tatou aso, o le a ta see le i lou sa. O le a faapupuu upu a Fiu, faaoletane, leaga e faigata, ia ua alofa atu i lau galuega. Faapea lea, $500 lou lafo lea. Faafetai. Ia, ua fai meaalofa mai le Afioga i le Taitaifono, Laauli o le Malietoa ma le faletua ma le nofo a alo, le Sa Matauanuu Misa Foni, ia ma le aiga, $500. Faafetai. Ia, Afioga ia Leasi Logovii, ia, ua agalelei mai le Afioga ia Laauli o le Malietoa, $500. Lau fetalaiga Paepae, leaga e faigata o oe le sa e muamua ta le tia aua lenei aso ma le tatou mafutaga. Ona faapea lea, ia, e le mafai ona galo le tatou faafaleupoluga, ia, aua le lua va tootoo ma Aumua. Leaga e faigata o lau fetalaiga, lea sa faafeagai ma le Afioga i le Taitaifono, aua le momoliga atu o le tou sui faalioli, le Afioga ia Vaotogo. Faapea lea, $500. Ia Aumua, ia, masalo o lea ua maea maea tatou faamoemoe. Ia, e pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, e le toe tau apaapa foi i tua. Ua uma ona faalava lou tootoo ma ou faamanuia atu. Faafetai. Folau i lagima, tatou faamoemoe laia i le Atua. Seleni paia ua tauaao i ai le Vaega Faaupufai aua le afioaga nei, malo faafetai. Taui e le Atua i se auala faafaigofie ma tatou tatalo laia. Ia molioo le soifua e pei o le upu i le tamaloa Noamaa, suafa o le tamaloa, le soifua ma le ola. Le Vaega Faaupufai, tatou faamoemoe i le atunuu i lana filifiliga, totofi mai ni taitai. Le mamalu maualuga o le itumalo i ona tulaga faalupe, matou tapuai atu, ia ma tuitui o matou fatafata, ia ma faatalitali i le musumusuga lilo a le Agaga Paia. E tatalo foi le itumalo i le Atua, ia momoli i ai e le Atua lo latou soifua laulelei, ma ia fai le filifiliga i tofi i le musumusuga a le Agaga Paia. Ia, e ne i umi naua, a ua faalava foi lo matou tootoo, ia manuia tele tatou toe taimi o totoe. Ia, o le a ta faapena ona fai au mua, manuia foi le afiafi. Ia, o le a lafo atu le avanoa lea i lau susuga i le Taitai o le Sauniga e faaiuina le tatou mafutaga. Le Atua Sa matou o atu i la ua afio i le amataina o lenei mafutaga ma le fesilafaiga. Ua matou toe afe atu le momoli atu le agaga faafetai tele ia te oe lo matou Atua, lou auai mai, lou galue mai, lou fesoasoani mai, ua faamaeaina ai lenei mafutaga. O le matou tatalo mea uma o matou fefaasoaai ai lenei aso, momoli ai le soifua le Vaega Faaupufai, momoli ai le soifua o lenei itumalo, ae a Samoa i lana faiga filifiliga, sao maoli mea uma, faatinoga o mea uma matou te faia pei ona i ai lenei aso, lafoai atu o lo o i lau afio le faataunuuina. Luga o le ala laauia e auauauna nei aemaise o lenei itumalo, malutia ma e sausauina i le toto o Iesu Keriso. Taunuu foi i maota ma laoa, se taimi foi faatofa o matou tagata, moe ma malolo, malutia i matou. Taeao aega le Atua e momoli ai le soifua mo matou ola nei, matou alafai i viiga o lau afio ma le agaga faafetai. Toega o lenei aso, au i manu mea uma i lou faatasi mai nei afiafi. Faamagalo so matou aleu lo tatou va feagai ai, ona o lou lava suafa Iesu. Amene. Amene. Mai se faamanuia se tasi mo susuga i faafeagaiga. Hip, hip. Mai se faamanuia mo le susuga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai. Hip, hip. Mai se faamanuia mo le tatou itumalo. Hip, hip. Ia, soifua ma ia manuia.